أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай 62-гӀа аят долуччохь соцур-кх вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала боху Къуръан чохь: إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر. ХӀинца тафсирехь: إن الذين آمنوا, ийман диллина болу нах, بالأنبياء, пайхамаршца, من قبل, хьалха хилла болу пайхамаршца. والذين هادوا, жуьгтий хилларш бу уьш, هادوا, уьш муьлш бу, هم اليهود, яхӀудаш бу уьш жуьгтий. والنصارى, эрмалой олу вай царах, христианаш бу уьш. والصابئين, вай маттахь эрмалой, хӀунда олу баккхийчара хьалха, тафсир дечара хьалха йохуш эрмалой алар христианаш. ХӀунда аьлча и христианаш вайна уггар близко уллехь берш гуьржий, эрмалой болу дела, иштта цу тӀера эцна хир долуш ду цара эрмалой. Иштта вайна бевзаш болу христианаш олуш берш бу уьш. والصابئين, сабиинаш а, طائفة, тоба ю-кх и сабиинаш бохуш ерг. من اليهود, жуьгташ хуьлу иза, أو النصارى, я насараш тоба ю иза. من آمن منهم, царах иман диллинарг, بالله, АллахӀца, واليوم الآخر, къематчу денца, في زمن نبينا, вай элчан, عليه السلام, заманахь, وعمل صالحا, дика Ӏамал йина, بشريعته, цуьнан шариӀатца, элчан шариӀатца, فلهم, царна, أجرهم, шайн ял ю, أي ثواب أعمالهم, шайн мел, шайн белхах, шайн Ӏамалх мел хир бу царна, عند ربهم, шайн Далла гергахь. ولا خوف عليهم, царна кхерам хир бац, ولا هم, уьш хир бац, يحزنون, гӀайгӀане. روعي, тергалйина, في ضمير آمن وعمل бохучу шингахь а لفظ من бохучун. وفيما بعده, цул тӀаьхьа догӀучунгахь, معناها, яъни, من آمن بالله, Делаца иман диллинарш, ومن عمل صالحا, дика Ӏамал йинарш, царна шайн ял хир ю аьлла. ХӀинца хӀокху аятехь лууш дерг кхузахь цхьацца вай замангахь шубхаташ карайо, шубхат бохург цхьа эркегарш. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر. ХӀара аят дӀадоьший цхьаболчара олу, Дала Къуръан чу ма боху: إن الذين آمنوا, иман диллинарш буьйцу Дала, бусулбанаш бу уьш, والذين هادوا, жуьгтий балахь, والنصارى, насараш, والصابئين балахь уьш, من آمن بالله واليوم الآخر, Делах тешаш уьш хилчахьана, шайн динехь уьш хилчий, Делах тешаш хилчахьана, дика нах уьш хилчахьана, царна шайн мел хир бу, عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Уьш гӀайгӀане хир бац, уьш ялсамане гӀур бу аьлла. هذا افتراء. ТӀекхоьллина ду. كذب محض. Яъни, билггал харцо ю иза. ХӀунда аьлча хӀокхахь Дала сиякъул каламах ма кхетий вай: إن الذين آمنوا, ийман диллинарш. ХӀокхахь бекъ бусулба нах бац буьйцуш. Берриг ийман диллинарш бу. والذين هادوا балахь уьш. Яъни, والذين هادوا, жуьгтий бу уьш. والنصارى, насараш бу уьш. والصابئين бу, сабиинаш хӀокхахь طائفة من اليهود أو النصارى эли вай. И сабиинаш уьш муьлш бу аьлча, цхьа Ибн Касирс хьахийна шен тафсирехь. И сабиинаш Насараш бац уьш, я яхӀудаш бац уьш. Муьлш бу ражихь дерг царна гергахь хӀун ду? هم قوم كانوا على الفطرة, аьлла Ибн Касирс. Яъни шайн фитратехь Дала шаьш ма-кхоллара, цхьаьнций мушрикаш бац уьш, я вуьш бац уьш. Шаьш Дала ма-кхоллара лелаш бу уьш, цхьа нийсо караяллалц. Цхьа а ширк деш, жӀаршка Ӏибадат деш боцуш фитратехь бехаш нах бу. Насараш царна карийча динехь, цхьа дин лелош, цхьа хӀума царна гичи, баха а боьлхий, оцу динах тасало уьш, насарашца хуьлу уьш. Амма нагахь санна царна яхӀудаш, цхьа дин лелош, цхьа нийса некъ лелош царна гичахь, пайхамар вале дерг ду хӀара. Уьш цаьрга тевжаш хилла, яъни шайн фитратехь бехаш бу уьш, жӀаршка Ӏибадат деш бац, нийсо лоьхуш нах. Уьш бу уьш сабиинаш. Яъни фитратехь бехаш бу уьш шайн основгахь цхьа а дин доцуш, насараш я яхӀудаш боцуш, делахь а церан тӀехь шайн дин лоьхуш цхьанхьа шайн нийса дерг карийчи, цига тевжаш хилларш бу уьш. Уьш من آمن بالله واليوم الآخر, юха хьа ма далий, من آمن منهم, царах иман диллинарг, хӀинца إن الذين آمنوا, иман диллинарш, бусалба нах бу-кх уьш, пайхамарца иман диллина асхьабаш бу уьш, масала, пайхамаре доьзна ма ду хӀара аят. والذين هادوا, жуьгтий бу, жуьгтех цхьаболчара иман ца диллина пайхамар волчу вен, Ӏабдуллах ибн Салам санна. والنصارى, насараш хьалхаваьллачо ца диллина иман, Салманул Фарси, Сухайб. والصابئين бацара, яъни эцарца боцуш, яъни шайн фитратехь бехаш болуш, Далла, АллахӀан Ӏибадат деш нах ма бара, Маккахь бара, кхечу тӀаваифаш хилла. Иштта, من آمن منهم بالله واليوم الآخر, АллахӀца иман диллина, къематчу дийнах тешнарг, хьалхалера шариӀаташ дӀадовлуш ма ду хӀинца пайхамар веача. ХӀокху пайхамаре бохуш ду, Ӏалайхиссалам, хьоьца иман диллина, хьалха жуьгтий уьш балахь, насараш уьш балахь, сабиинаш балахь, хьоьца иман диллина цара, Мухьаммадца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وعمل صالحا بشريعته, элчан шариӀатца Ӏамал йина. Яъни, веанчул тӀаьхьа цуьнан шариӀатца йинарг бен Ӏамал хуьлуш яц. ХӀунда важа динаш дӀадохуш ма дуй кхун динца. Кхун дин насих ду, уьш мансух, дӀадаьхна динаш ду. Яъни шариӀаташ Дала хийца а хуьйцуш ма бахкийтина хӀора заман пайхамаршна. Изан ислам Ӏам ду, ислам хас ду. Ислам Ӏам дерг Адам тӀера дуьйна массо а пайхамар кхайкхийнарг ислам ду иза, Далла муьтӀахь хилар, Дела цхьаъ варе кхойкхуш. Ткъа Къуръан чу хьаэцча муьлхха пайхамар, хӀора пайхамаро шен къоме аьлларг хӀун ду: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Хьай къам, аша де АллахӀ, цхьанна Ӏибадат шуна вац, и АллахӀ бен Ӏибадат дан цхьа. Иза хӀора пайхамаро кхайкхинарг ислам дин ду, шарӀаш разный хилла. Яъни вай хьалха дӀадахана къиссатехь муха дийцира эса лаьцначара, церан тоба хӀун дара, вовшийн байар дара. Ткъа вай динехь, вай шариӀатехь, масала, пайхамар, Ӏалайхиссалам, Мухьаммад шариӀатехь дан ма дац тоба дер, вер ма дац вай. Дохко валар ду дуй? Вай тоба дичахьана дохко ваьлла тӀевирзичахьана Далла гечдеш, иштта тоба дина вай умматан. Хьалхалера умматехь, церан умматехь доккха къа дича, ширк дича хӀун дан дезаш хилла, вен везаш хилла. И вийча тӀаккха дӀадолуш хилла цунна. Цо ма элира, велларг шахӀид хуьлуш, дийна виснарг, иза цунна тӀера къинош дӀа а долуш. Иза шариӀаташ башхо йолуш хилла. Иза Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, варца цуьнан шариӀатца Ӏамал йинарш, فلهم أجرهم, тӀаккха царна шайн ял ю-кх, шайн нисбалар. Цул хьалха Дела цхьаъ вар тӀехь уьш хиллехь, цунах шайн мел эшор бац царна. ХӀокху дуьне баьхкина уьш, кхин дӀа шайн мел бахлуш бу царна, мел хуьлуш бу царна. ولا خوف عليهم, кхерам бац царна, ولا هم يحزنون, я гӀайгӀане бийр бац уьш. Яъни къематчу дийнахь ялсамане гӀур бу уьш боху. ХӀунда пайхамарца цара иман диллар бахьана долуш. Амма Мухьаммад веанчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца иман диллина боцуш яхӀудаш уьш белахь, насараш уьш балахь, сабиинаш уьш балахь, إن الدين عند الله الإسلام. АллахӀан гергахь ислам бен дин дац. لا يقبل منهم. Цаьргара цхьа а хӀума къобалдийр дац, цара дика Ӏамал яхь, вон Ӏамал яхь, дика. ХӀуъа цара дичи, АллахӀан шариӀатца цара ца йина йолчул Ӏамал цаьргара къобалйийр йолуш яц. ХӀокху аят тӀе а тевжина, цхьаболчара захиран маьӀна хьа а аьлла: إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Иза яхӀудаш ялсамане гӀур бу, дӀориш, насараш, сабиинаш бохуш лелаш цхьа нах бу, тафсирах, Ӏеламчу наха бохучух, динах шегахь цхьа а Ӏециг боцуш, шуьнца захиран хьаяздина ма-гарра цуьнца хьукм деш. Иза харцо ю тӀекхоьллина, хӀунда АллахӀ Дала шен Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, массо а халкъашка ваийтина ву, адамашка, жинашка. Иза Ӏузр яц цхьанне шен хьалхалера динехь виса, масала, яхӀуди хила, насара хила, я саби хила. Иза Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, веана ваьлла. КхидӀа, واذكروا, Аша хьахаде боху Дала. إذ أخذنا ميثاقكم. Шайгара чӀагӀо эцна хан хьахае аша. عهدكم بالعمل. Аша Ӏамал ярца шуьгара чӀагӀо эцна хан хьахае. بما في التوراة, шайн Таврат чохь долчунца. وقد رفعنا فوقكم الطور, шуна тӀехула лам хьала ма эбнера. الجبل, лам бу иза. اقتلعناه, Дала ша бух баьккхинера, من أصله, шен бухера, عليكم, шуна тӀехула. لما أبيتم قبولها, и къобалдарх шу духкхеттачу хенахь. وقلنا, оха элира, яъни Дала боху ша элира: خذوا ما آتيناكم بقوة, нуьцкъаш шайна делларг схьаэцийла. بجد واجتهاد, нуьцкъаш, къинхьегамца, ницкъ хуьлуш. واذكروا ما فيه بالعمل به, цуьнца Ӏамал ярца цу чохь дерг хьахаде Таврат чохь. لعلكم, шу хила тӀаккха, تتقون, кхоьруш, النار, цӀарах, أو المعاصي, Ӏеса хиларх. ХӀокхахь хӀинца: وإذ أخذنا ميثاقكم, Дала шуьгара чӀагӀо эцна хан хьахае боху, оха жуьгташка, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, заманахь болу жуьгтий ма бу. Цаьрга боху Дала, шайна тӀехула ша лам айбина. ХӀун дина Дала? Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайга деана Тавратца Ӏамал е аьлча, цара йийр яц аьлча, дуьхьал бевллачу хенахь, Дала инзаре дукха тамашийна белхаш ма гайтинера царна. ХӀорда бекънера царна. Уьш кхуза Мисрехь Ӏаш болчарна ФирӀавнан дерриге охьадогӀуш долу Нил цӀий динера, цӀоз тӀе леттера, кхийдолу пхьидарчий яхкийтинера, догӀанаш, хиш, тӀуфан, къуммал, мезий, массо а агӀо Дала Ӏазапаш деллера, Мусана уьш Ӏеса бевллачу хенахь. ТӀаьхьара Дала кхузара дӀагӀо аьлла, бану Исраилаш эцна дӀавоьдуш, хӀорда бекънера царна. Лаьмнаш санна декъа а декъна, хӀордаш вовше гуш, даккхий Ӏаламаташ ца гайтира царна Дала. Манна ца доссийра царна, салва ца доссийра царна. Дала тӀулгах хиш ца дехира царна. Массо а хӀуманца Дала иштта баккхий билгалонаш гуш дӀабоьлхуш бара уьш. Юха Таврат дохьуш, Таврат да вахана волу 40 денна йистхваьлла волу кхарах. Муса хьавеача эсана Ӏибадат деш бара. Оццул Далла баркалла ца олуш вон нах бара. Церан тӀабиӀат, церан суннат ду иза. Яъни церан некъ бу иза жуьгтийн. Иштта боьха хьалха дуьйна а, хӀинца а. И Муса хьавеача эсана Ӏибадат деш карийра уьш. Юха церан тоба уьш дукха боьха хиларна, Дала вовшийн байарца дира церан тоба. Цул тӀаьхьа хьакхунца Ӏамал е аьлча, шайга доссийна долчу Тавратца Ӏамал е аьлча, уьш ца еш дуьхьал бевлира, цуьнца Ӏамал йийр яц шаьш, къобалдийр дац. Дала и лам, тӀур лам хьала а айбина тӀехула, тӀехӀоттийра церан, коьртеш тӀехула тӀе божа болуш. Дала шен бухера хьала а баьккхина, шен ослунгара хьала а баьккхина лам, тӀехула тӀехӀоттийна царна, хьалоцуш, ца лоцуш. Ай, тӀетаӀийчхьана баьлла бу-кх уьш, бухахь мозий санна хӀаллакьхир болуш бу-кх уьш, буй? Изан и Дала ша хьалаайбар: إذ أخذنا ميثاقكم, шуьгара чӀагӀо эцна хан. Яъни кхидолу умматашкара шайга пайхамар ваийтича, цуьнца иман диллий, кхин шайн Ӏамал еш хила болу хӀума хӀорш, жуьгтий. Цуьнца Ӏамал ца еш, оццул шайн белхаш гичи, уьш дуьхьал бевлча, Дала царна тӀехула ша: ورفعنا فوقكم الطور, шуна тӀехула ша лам айбира. Яъни нуьцкъаш хӀинца хьаэца, кхера а бина хьаэцийтира цара. Яъни АллахӀ иза цара и дар лууш цаьргара хиллехьара, яъни уьш хьалха цӀерга кхийсчи, я даим хир долу Ӏазапе боьхкичи волуш вара Дела. Делахь дуьнен чохь хан ма елли АллахӀ Дала. Морана хан елла. ХӀокху тӀехь хьан ма боху сура. Шайга делларг хьаэца, واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Шу Делах кхоьруш хила, яъни оцу цӀарах шу кхера, Ӏеса долчух шу кхера. Дала тӀеберза меттиг гайтина-кх царна, хӀунда жуьгтий шайн тӀабиӀатехь бӀаьргана гучух бен чӀогӀа тешаш бац. Церан чӀогӀа тешар ду, бӀаьргашна гуш, куьйгана хаалучух фаталисташ ма бу уьш даимна. Куьйгана хаалуш балахь, я шена шина бӀаьргана гуш далахь теша уьш. Вуьшта оццул даккхий хӀумнаш шайна гинчехь, Ӏеса буьлуш бу уьш, фасикъаш бу уьш. Цу чохь дерг хьахаде шайна, шу кхоьруш хилархьама цӀарах, Ӏеса хиларх. ثم توليتم, боху Дала, цул тӀаьхьа дӀадирзира шу, أعرضتم, букъ туьйхира аша. من بعد ذلك, цул тӀаьхьа, الميثاق, чӀагӀо эцначул тӀаьхьа, бохург ду. И Дала тӀе а таӀийна лам, чӀагӀо эцна цаьргара. И шаьш эцна йолу чӀагӀо йолушшехь, оцу нуьцкъаш, кхера а бина, тӀеэцийтина чӀагӀо, юха а дӀахьаьвзира шу, боху Дала. Юха хан елла-кх царна, Дала Ӏадбитина-кх уьш. من بعد ذلك, цул тӀаьхьа, الميثاق, и чӀагӀо шаьш яла а елла, шаьш йохор яц и чӀагӀо аьлла, Далла чӀагӀо йи цара, юха йохийра цара и чӀагӀо. عن الطاعة, Далла муьтӀахь хиларх дӀахьаьвзира уьш. فلولا فضل الله عليكم, Делера комаьршо шуна ца хиллехьара, ورحمته, цуьнгара къинхетам а, لكم, шуна, بالتوبة, тоба къобалдарца, أو تأخير العذاب, Ӏазап тӀаьхьатеттарца, لكنتم, шу хир ма дара, من الخاسرين, дакъаза девллачарах, أي الهالكين, хӀаллакдерах. Дакъаза и так бевлла уьш, Дала бохучунах дӀахьовзар. ХӀокхахь бохург ду, Делан комаьршо, къинхетам шух ца хиллехьара боху жуьгташ. АллахӀ Дала и тӀехула лам айбинчу хенахь, хьалхе дуьйна хууш ма дуй АллахӀна уьш дӀахьовзар буйла, цара шайн чӀагӀо кхочушйийр йоцийла, царна доказать дина ду бӀаьргашна хьалха. Уьш цара мисакъ хьа а эцна, чӀагӀо хьа а эцна, цул тӀаьхьа чӀагӀо йохийра аша боху Дала. Шен комаьршо ца хиллехьара, и комаьршо хӀун ю Дала йина йолу, дуьнен чохь уьш Ӏадбитар ду. ХӀунда хӀокху тӀаьхье ялш ма ю церан пайхамар заманахь вайса. Церан дай ма буй и динарг. ХӀокхахь Ӏаш болу пайхамарца къамел деш болу жуьгтий бац и мисакъ эцнарш, и динарш. Церан дай бу уьш. إذن ولولا فضل الله عليكم, шуна Делера комаьршо ца хиллехьара. Изан Делера комаьршо хӀокху Ӏачарна ю иза, гӀора уьш хӀаллак а ца бина. Уьш дӀахьаьвзина церан дай, хӀетте а Дала Ӏадбитина уьш хӀаллак а ца беш. Делера комаьршо ма ца хилла хӀокхарна. Дала хӀорш а церан дай хӀаллак а ца беш, хан яьлла Ӏадбитина царна. وتأخير العذاب, Ӏазап тӀаьхьататтарца, масала. Ӏазап Дала тӀаьхьататтар, масала, дуьнен чохь царна ца деш Ӏазап. Дуьнен чохь Дала Ӏазап дина хӀаллак бан йиш йолуш вара уьш, дӀахьаьвзинчунна Дала Ӏадбитина уьш хан яьлла. Дика ду, эхартахь къастор ду шуьца. И ю цигахь йолу فضل الله عليكم ورحمته, Делан къинхетам боху, дуьнен чу Ӏа ма Ӏай уьш. لكنتم من الخاسرين, эшнаш хир дара шу, декъаза девлларш, яъни хӀаллакьхилла дӀадевлла хир дара шу. Яъни хӀорш хир бацара хӀинца, догӀугахь церан дай тӀе а, цхьадолу къаьмнаш Дала даха ма даьлла дӀа. Цхьа а бухху тӀаьхьа ца юьтуш баьхни, Лутан къам, масала. Полностью цхьа а да дийна ца юьтуш бега хьакха дӀабаьхни. Ӏад, Самуд, Лут, кхин, Помпей, вайна евзуш, ца евзуш, дийна къаьмнаш Дала тӀаккха дайа ма дайна шахьарш. Цхьа а да дийна ца юьтуш. Иштта хӀорш дӀабаьхнехьара, хӀорш а хир ма бацара хӀинца. Кхайкхаме кхайкхина бацара. Изан хӀокхаьрга бохуш ду иза. ولقد, хӀинца кхидӀа Дала, юха Дала хӀинца царна гойтуш ву жуьгтийн тӀабиӀат, вайна, бусалбачу нахана хоуьйтуш ву, цаьргара бехк боккхуш ву, иштта дацара, иштта дацара бохуш, церан дайшкахь хилла хӀуманаш хьадалош. Мел даккхий хӀуманаш ду царна гайтинарш. И вай дийцина долу хьалха дӀа мел дахана аяташкахь хилла долу даккхий хӀуманаш цу тӀехула тӀе гайгуш царна хьалха гӀор чӀа бугӀу баьккхина, ша ма вара лам коьртеш тӀехула хьала а айбина, дийна къоман эзарнаш нахана тӀехула гӀоппа лам кхозуш лаьтташ хилча, тӀера кегий тӀулгаш вахьа а егаш, хӀинца-хӀинца тӀе божа гӀерташ. Эцу меттехь Ӏада а бина лаьтташ ма бу уьш, хӀунда аьлча царна хаьа бовда меттиг йоцу. Иштта хьа а, цхьа чхьор ма бац иза царна айбина. И цхьа 10 метр тӀулг бац иза. Берриг а ша ма бара лам хьала а айбина, царна гайгуш тӀехула лаьтташ бу, хьиндалла дина. Цу коьртеш хьакхабалла гӀерташ. Яъни, тӀе латтош бу иза. АллахӀ ницкъаца. АллахӀ ницкъ гуш бу-кх царна, буй? БӀаьргаш дуьххьара гучух тешаш хӀорш хилча, иза бӀаьргаш дуьххьара даккхий хӀуманаш гайтина царна. Массо а хӀума гина ма дара царна. ХӀетте а кхерабелча, Дала вайна гучубаьхна уьш. И лам царна тӀехула лаьцна хӀунда буьтуш бу? Вайна хаийти-кх Дала хӀинца, церан тӀабиӀат хӀун ю. Шаьш кхерабелча хӀума тӀелоцу цара, кхера ца белча цхьа хӀума тӀелоцуш бац. Кхерабелчахь мийсакъ йира цара. Шайн чӀагӀо а эцна дика ду, дийр ду оха ахь бохург аьлла, Мусан муьтӀахь хуьлу тхо Товрат чохь долчунна аьлла. Уьш тӀебирзичи, цул тӀаьхьа хӀун хилира? ثم توليتم من بعد ذلك. Цул тӀаьхьа юха дӀахьаьвзира шу дӀа. ЧӀагӀо кхочуш ца йира цара, ца йира цара цуьнца Ӏамал, Товратца Ӏамал еш бацара уьш. ولقد, хӀинца кхидӀа Дала дуьйцуш ду церан боьха бовлар, церан даимна жуьгтийн тӀабиӀат вон хилар. ولقد, لام قسم боху, чӀагӀо яр ду. لقد علمتم, шуна ма хиъна, عرفتم, шуна ма девза боху Дала, الذين اعتدوا, уьш бу уьш, اعتدوا, тӀехбевлларш, ма бевза шуна. تجاوزوا الحد, дозанах тӀехбевлларш, منكم, шух, яъни жуьгтех, في السبت, субботехь, яъни шоьтан дийнахь, بصيد السمك, чӀара лацарца, وقد نهيناهم عنه, шуьга нахью дина ма дара цунах, яъни чӀара ма лаца аьлла. وهم, уьш, أهل أيلة олуш долчу гӀалара охӀла дара иза боху. فقلنا لهم, Дала ша цаьрга элира: كونوا, шу хила хӀинца, قردة, маймалш, خاسئين, сийсаз долуш, مبعدين, гена даьхна долуш. فكانوها, уьш хилира маймалш. وهلكوا, уьш хӀаллакбира Дала, بعد ثلاثة أيام, кхо де даьллачул тӀаьхьа. فجعلناها, Дала и дира, уьш хӀаллакбар. أي تلك العقوبة, и Ӏазап Дала дира, نكالا, масал, عبرة, тергам бира Дала, مانعة, дух тухуш, من ارتكاب مثل ما عملوا, цара диннарг дарх нах бух тухархьама, لما بين يديها وما خلفها, цул хьалха а, тӀаьхьа а болчарна, أي للأمم التي في زمانها, церан заман чохь долчу умматашна а масал деш, وبعدها, وبعدها, и зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, тӀаьхьа богӀучарна вайна а цхьа масал деш, وموعظة, хьехам а беш, للمتقين, Делах кхоьручарна, АллахӀа Делах. وخصوا, уьш къастийна, بالذكر, хьахабарца, لأنهم, уьш хиларна, المنتفعون بها, цуьнца пайда оьцурш, بخلاف غيرهم, кхин берш боцуш. Боху ду хӀорш къастийна. لقد علمتم, шуна хаьа, шуна девза аьлла, хӀокхара хӀорш къастон бина жуьгтий, массо а нахана девза ца олуш. И хӀума болх лелларг шайна тӀехь хӀорш болу де. Церан дайшкахь хилла хӀума долу, царна девзаш, церан вара дайшкахь лелла сурт ду иза. Иза хӀокхахь элира, шуна девзаш ду, оцу шоьтан дийнахь тӀехбевлла болу нах чӀерий лецарца элира вай, وهم أهل أيلة, Айлат олуш долчу меттера охӀла ду иза. Айлат шахьар цӀе ю боху. ХӀара Айлат ю, яц, Къуръан чохь вайна билгалдина дац, яъни? Цхьаъ. ШолгӀа делахь, Мадьян ю аьлла цхьаболчара. И Мадьян ю аьлла билгалдина дац Къуръан чохь. Я суннатехь, я сахьабашкара цхьа а асар яц вайна. Я Айлат хилла, я и хилла, Мадьян хилла, и шахьар цӀе. ХӀунда аьлча шахьар коьрта яц вайна цуьнан цӀе хаа. Коьртаниг цу чохь лелларг ду, хӀун ду. Бану Исраил жуьгташкара исраилияташка хьаэцна дуй, цара аьлла иза. Церан жайнашкахь Айлат ю иза, и меттиг. Ал-мухӀим, Айлат и хилчи, Мадьян и хилчи, Салим тевзина и хилчи, вайн разница яц. ХӀуъа елахь, цхьа шахьар ю кхуза, массарна евзаш ю. Церан заман чохь. А хӀинца вайна шахьар яц йовза езаш, цуьнан цӀе яц вайна. Вайна хаа дезарг ду, оцу шахьарахь хилла-кх уьш. ХӀорда йистехь, Суратул АӀраф чохь хӀокхунна, хӀинца хӀокхахь доцца аьлла Дала: «لقد علمتم الذين اعتدوا في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين». Шина дашехь аьлла. А Сурат АӀраф чохь масийтта аятехь Дала дийцина хӀара сурт. Церан хьал муха хилла, сабтехь уьш тӀех муха бевлла шоьтан дийнахь. Оцу Айлат елахь, и муьлха юрт елахь, оцу Дала Къуръан чохь, оцу бахьаран йистехь йолуш йолу юрт хьахае аьлла Дала йина Сурат АӀраф чохь. Аша хьахае, хӀорда йистехь хилла йолуш йолу шайн юрт аьлла жуьгтий. ХӀорда йистехь Ӏаш цхьа юрт хилла иза. Жуьгтийн тӀабиӀат вай ма-дийццара, Далла Ӏеса бовлар, фискъ хилар, хьалха а, хӀинца а боьха хилар, церан тӀабиӀат ду иза. Уьш Далла реза боцуш хиллачу хенахь, Далла уьш Ӏеса бевллачу хенахь, Дала зийна уьш. Яъни, хьанал дерг шорта ма дуй, хьарам долчул. Яъни, цхьаволчо олу, Дала хӀинца массо а хӀума, хӀара ша долу хӀума хьарам дина хилча, мегаш дерг хӀун ду? Валлахи, мегаш дерг дукхох ма ду ца мегачул. Ца мегаш дерг кӀезгох ду. Адам Ӏеса Дала доьлчи, тӀаккха и мегаш долу хӀума шадерг дӀададолу ду, беркат дӀадолу цуьнгара. Изан тахана маларш, масала, хьалаьцча, вахош долу маларал дукха дац, кхидолу стагана молчу хенахь чомехь долу маьрсахий, сок яла, разный сокаш, массо а кепара ю-кх уьш. Обязательно дӀа а даьхьна, ликёр ца мелча, шампанский ца мелча, цӀераш техкина гӀаьркъанаш ду, вахьдег. Царал дукха ду хьуна мала важа. Томехь ду, ахьа хьекъал шен меттахь дуьту, масала. ДогӀа дӀа а вахана, нехан зударш сакъоьруш, нехан сий дойуш лелачул, шена йиъ зуда яло Дала, вполне, и таг ду хьуна. Цкъа зуда дага ца яьлла хьалтӀаваккхар ву цара. Масала, шен йиъ зуда ялийна чу верза стаг. Цхьа зуда хилчий ваха ца луш лелаш ма бу дукха нах. Дала хьанал дерг дукхох дина хьарам долчул, масала, бало хьарам бинарш цуьнан. Нани, йиши, веши, йоӀ, дейиш, нениш, махьрамаш бу, кхидӀа биснарш. Дала бало хьанал бинера цуьнан. ЦӀершехь багарбинарш боцурш. Цуьнан йоӀ, цуьнан йиши, цуьнан дейиш, нениш, веши, йоӀ. Дала багарбина уьш Къуръан чохь, суннатехь билгалбина. Уьш боцурш кхидӀа бало хьанал бина. Изан хьанал дерг дукхох ма дара. Иштта хьанал дерг урс хьаькхна йолуш йолу хӀума я хьанал дина вайн Дала, хьарам динарг муьлхарг ду цара? Хьакха ю. Цхьа новкъа ю кхуза, масала. Или маӀарш царна догӀу орёл далахь, я леча далахь, я аьрзу далахь, я куьйр далахь, уьш ца мега маӀарш царна ичхо еш. Куьйр ца диъча а котамаш яц шорта, масала. Бечаш ца мега, москалш яц, гӀезаш яц. Кхин дуккха а ду-кх уьш, дуй, анваӀаш, масала. Ваха-вахана догӀу нахана Адамашна юкъахь Ӏаш доцуш долу пустыни ван лев де а дина, и дӀа а хьуна ца мега, и хьоьга хӀунда дууш ду, уьстагӀий ма ду хӀокху хьуна дӀатӀехь дина Дала, бежнаш ду хьуна, кхин жижиг ду хьуна. Хьарам йолуш йолу хӀума хьо ягаре воьлча, иза дуккха а кӀезиг ю. Хьанал дерг дуккха а дукха ду. БайӀаш массо а хӀуманна дерриг латта тӀехь мел долу хьарам дарца деана нас мел йоцург дерг хьанал дина ма ду вайн латта тӀехь мел долу. БайӀ яр, къахьегар, болх бар, хӀума. ХӀеттехьа хьарам долчун чу тирзина тахана дуьне, и риба юкъахь доцуш, почти цхьа а банк цхьа а ма ца йитина, ша ду риба юкъа даьккхина. Почти а билет эца вода, дӀа вода, хьавагӀа, банкехь ахча хьае, дӀае. Хьоьх иза йима хьакъ делла, хьоьх хьакъ ца луш, хӀума ца дитина. Хотя ша основгахь байӀ лелаяр ша долу гӀо йохуш, цхьа риба доцург дерриг хьанал дина долуш. Ша мел долуш долу дерриг байӀаш хьадда а дитина, цхьана рибачу дирзина адам. Иза беккъа дӀаделла, къел тӀе еана, хало тӀе еана. Оцу кепара хӀара асхьабу сабт олу кхара. Асхьабу сабт хӀунда аьлча шоьтан дийнахь тӀехбевлла, и шоьтан де хӀунда хьахийна, и суббота, Дала царна Ӏийд дина хилла. Яъни вайн пӀераскан де муха ду, пятница. Церан суббота жуьгтий ду. Аслунгахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, Бухарис шен хьадис ду далийна. Аслунгахь царна масса умматашна билгалдина пӀераскан де дара, пятница уггар деза де, Далла гергахь деза дерг ма ду и. Уьш тӀехбевлира оцу пятница дийнахь, ихтилафаш йолуш, ихтилафаш еш, шайн пайхамарш дуьхьал буьйлуш. Дала суббота дира царна, пятницал тӀаьхьа догӀу де дира царна деза де. Яъни оцу ден чохь царна хӀунда дина хилла и суббота? Оцу суббота дийнахь болх бан йиш йолуш ца хилла уьш. Царна Дала тоьхна, хӀунда аьлча жуьгтий цкъа а Далла Ӏибадат деш нах ца хилла. Шу царна тӀедиллича иза го шуна. ТӀехула лам хьалаайича царна реза бацара уьш Делан кхелаца хьукме, яъни Делан китабца Ӏамал ян. Уьш цхьа а Ӏамал еш боцу дела, масала, алхьамдулиллахӀ, бусулба нах кхин ламаз до, марха кхобу, сагӀа ло, кхин ло, дика белхаш даим дийнахь бусу, хаза дош алар, дуккха Ӏамал ян хӀуманаш ду, адам бусулба нах оцу тӀехь бозуш боху дийнахь, дийнахь бусу шайн Ӏамал царна бу. А жуьгтий дукха дуьненна машгӀул болуш, цара цхьа а де церан хила минот ца хилла церан Далла тӀебоьрзуш. ТӀаккха Дала царна сабт дина, оцу дийнахь цхьа а хӀума дан йиш яц, шу Ӏибадат доцург, Далла тӀеберза. Оцу дийнахь царна хӀун хуьлуш хилла, вукху АӀраф тӀехь хьадуьйцу. Оцу сабт дийнахь болх бан йиш йолуш ма бац уьш, ара а бевлла, чӀара лаца а йиш яц, ткъа хӀора дистехь хилча, церан Ӏамал хӀун ю, чӀерий лецар ю. Рыбакаш ма бу уьш берриге. Ткъа чӀерашна ичкъо еш болу хӀорш, суббота дийнахь бай, субханаллахӀ. Суббота дийнахь бай чӀара богӀуш ца хилла царна оцу хӀорда чу, уьш болчу метте. Суббота дийнахь и сийсаз а деш, чӀерий хуьлуш хилла оцу хӀордаш юьстах. ТӀе а вахана хьалийцалур болуш. И суббота дӀа ма даьллинехь, дӀа а доьлхий, цхьа чӀара мел ду-кх цара лела, цхьа чӀара лацалуш ца хилла. Ӏуьйранна сарралц оцу кӀиран чохь, дисина ялх дийнахь, цара мел лехар, цхьа чӀара лацалуш ца хилла царна. А хӀокхара болх беш болу, хӀокхара и лаца йиш йоцучу дийнахь, и дуьззина чӀерий хьадолуш хилла царна. Дала царна делла Ӏазап ду иза. Цара Делан ниӀматаш харц динчу хенахь. Делан омрана уьш хилф бевллачу хенахь, яъни хӀинца сабтахь къийса а белла суббота дина царна шайна-шайна даздина, Дала тӀе ма дилли, хӀан ду-кх шуна суббота. ХӀинца оцу дийнахь Ӏамал йийр яц. Дика ду. Ӏамал ян йиш йолуш бац уьш. Да догӀу, ловло, чӀерий хьадогӀу суббота. Хьалаэца церан йиш йолчу хенахь. Суббота дӀадогӀу, кхана уьш дерг дӀадоьлху. Цхьа а чӀара бац. Оцу кӀиран чохь чӀара тӀаккха къел тӀе еана, мацалла тӀе еана. БӀаьргаш хьалха гуш чӀерий а долуш, лаца йиш а йоцуш. Яъни цара динарг бахьана долуш дара иза, церан фискъ бахьана долуш. Цара тӀаккха хӀун дина? Жуьгтийн тӀабиӀат ю иза. Церан боьха амал. Царна юкъахь цхьаъ ваьлла, чӀерий лоьцуш. Массо а цхьа а чӀара карабогӀуш вац, цхьанна чохь доцчу чӀерий, хаза хьожа хьаетта, мацалла баллий, чӀара ца лацалуш, беттанаш ма доху, цхьа а чӀара боцуш. Къонах чӀара ма бу цхьанхьа, хӀара мижара баьлла те, лаха буьйлабелла, царна цхьа стаг карийна доцчу чӀерий долуш. Хьо хӀун деш ву? Ша чӀерий долуш. Вай, сабт дийнахь вайн чӀера лаца мегаш ма дацара, ша-м ца лаьцара сабт дийнахь. Вай, сабт доцчу дийнахь бан ма бац хӀорда чохь, хьан мичара лаьцна чӀара? Ша пӀераскан дийнахь, пятницехь сетка чу тосу. Субботехь ша болх ца бо, воскресенье ваха воьду сеткан чохь бисина чӀара хьабохуш. Хьийлат йина цара Делан шарӀан. Яъни АллахӀа ца магийнера царна субботехь болх бан. ХӀокхара пятницехь а, яхьа, бойнаш йоха буьйлабелира уьш. Яъни шайн чӀерий леца тахана чу тосу цара, кхана хьа ма догӀу субботехь чӀерий. Уьш хьа ма даьхкина оцу сетке юкъадоьлху. Иза Далла хьийлат ян буьйлабелла уьш, каанна самак, чӀара ша болуш санна шен омранца лелаш. АллахӀан омранца догӀуш ма дара уьш дерриге цхьаьна. И хьийлат ян буьйлабелла уьш Делан Даимна церан хилла ду и шарӀан хьийлате гӀерта, кӀелонаше гӀерта. Цара и лело долийчи, царах цхьа тоба хьаелира, сурат АӀраф чохь ду иза. Царна хьехам беш, ма ле иза, ма леладе, мегаш дац хӀара, Дала вайга болх ма бе аьлла. Тхо-м дац цу дийнахь болх беш. Вай хьийлат, аш шарӀан хьийлат ма йина, кӀелонаш, хӀилланаш деш ма ду шу Далла. Яъни, пӀераскан дийнахь аш чу йохкуьйш, пӀераскан дийнахь шайга лецалахь хьалеца, но аш вол субботехь уьш хьадогӀур долчу метте сеттанаш йохкуьйш, цу денна шайна болх ца беш, но болх-м суббота дийнахь ма буй, аслан. ХӀунда бу? ХӀокхара пятницехь дӀайогӀург царна массарна ма хаьа, субботехь вайша ара богӀуш боций. Иза Ӏамал субботехь хилла ю церан. Но делахь Дела Ӏехош ву шаьш аьлла цара. Дела Ӏехор ву аьлла субботехь чубеанчу ара оха воскресенье хьалабоккхур бу. Уьш тӀехбевлла бевлча, царах цхьа тоба хьакъаьстина, яъни диканиг де олуш, вониг ма де олуш йолу тоба яьлла цара. Цара ма леладе хӀара, АллахӀ оьгӀаз вур ву аьлла. Царна дуьхьал кхин цхьа тоба аьлла. Яъни цара аьлла, дуьхьал ца бевллаш, цара хӀун аьлла? Ахь дийцурш, аша дуьйцурш эрна ду аьлла. Цаьрга аша хьехам бичий, ца бичий, уьш шайчунна тӀера бевлла бац Ӏад битина. Вукхара аьлла, аша хӀунда бо цаьрга хьехам аьлча? Маъзиратан. Делера хьалха бехказа довлархьама, диканиг де, вониг ма де алархьама. Амма баха а бахана, уьш ца севцира, я уьш хьехам бечуьра ца севцира, уьш цхьаболчара дог диллинера царах. Иза цигахьа АллахӀ Дала вукху суратехь хьадалийний, шу хила къирадата вал ханазир, хьакхарчий, маймалш хила аьлла. ХӀокхахьа маймалш аьлла далийна Дала. Маймалш хьакхарчий йина цара, аслан, маситтанхьа далийна дора Ӏийса. Асхьабу сабт, маситтанхьа дийцина Къуръан чохь. Уггар деха дийцинарг сурат АӀраф чохь ду цуьнан дийцар. ИншаАллахӀ, цу тӀе кхаьчча дийцар дехаллица хьадийцар ду. Делахь вай хӀокхахь довза дийш долу хӀума хӀун дара? «ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت». Оцу шоьтан дийнахь шайх тӀехбевлларш шуна хаьа, яъни шуна бевзаш бу уьш, Дала царах диний хаьа шуна гӀуллакх. Айлатера бу уьш бахар, бану Исраилаш аьлла ду, айлат хилла. «فقلنا لهم», Дала ша элира цаьрга: «كونوا قردة خاسئين». Сийсаза хир долу маймалш хила шайх. Царах хила элира Дала. Уьш хила а хилира. «فكانوها», маймалш хилира царах. Дала маймалш дина царах. ХӀара хьехам беш берш, шайна йина йолу ваӀда тӀе ма кхаьчча уьш оцу шахьар чу дӀабахара. И хьехам бинарш а, цара царна хьийлат ца йинарш а, уьш шина кӀелхьарбевлла аьлла. «فأخذنا الذين ظلموا», аьлла дела Дала Къуръан чохь, зуламхой хьалийцира ша аьлча. Иза зулам динарш, иза Дала ца магийнарг динарш бай бац. Оцу хьехам бинарш вуьш бисна, уьш бозуш берриш Дала маймалш хьакхарчий йина цара. Кегийчарах хьакхарчий, къеначарах маймалш. Кегийнаш хуьрсигаш ю, вуьш маймалш дина Дала. И маймалш хила хӀорш юха шайн шахьар чу дийнахь арабевллачу хенахь, хӀокхарна тамашийна болх гина нах маймалш хила, ма хьакхарчий хила уьдуш. Вевзарг, доттагӀа, гергарниг ма ву цу юкъахь. Накъост, ваша, йиша, дейиша, гергарнаш ма ву церан. Церан хьо керта вахча кертахь маймалш гина царна. Ой, хьакхарчий гина. ТӀе а вахана аьлча доьлхуш хилла и маймалш. Яъни, кхарга хьабийца мотт ца хаьа, маймал ма ду иза, Дала хийцина масх йина цунах. Масх йина доьлхуш маймалш хӀорш кхетта Дала царна дина иза Ӏазап луш. Хьакхарчий йина цхьаболчара, хӀокхеран догӀма а ца хилла нах хьийжа а хьуьйжуш. Иза Дала хӀокхахь: «لقد علمتم الذين اعتدوا», шайх тӀехбевлларш шуна хууш ма бара боху, «منكم في السبت», шух бара уьш. Иза жуьгтех хилла бу уьш. И дийцар царна девзаш ду. Церан дайшах цхьана нахана гина бу уьш, шайн бӀаьргашна хьалха. Царна хилла маймалш гина, царна хьакхарчий гина. И хьакхарчий маймалш хилла, догӀу Дарвинс дуьйцуш долу жуьгти ма вуй Дарвин. Иза цара адамаш маймалх хьадевлла бохуш долу раъй бидӀат дац, кхуза дац, иза догӀу церан дайх дина ма дара иза хьалха маймалш. Цундела Дарвин оьгӀазвахана массарна. Цо тӀаккха массо а маймалх хьадовлийти вай. ХӀан-хӀа, Дала царах дина дара иза. Накалан. Примерное наказание. Накал хӀун ю? Масалий Ӏазап далар ду. Кхечарна масал оьцуш. Зуламхой Дала дуьненна даимна кхиболчарна Ӏибрат еш дӀалоьцуш ма бу. Иза хӀорш тӀехбовлар бахьана долуш Дала: «فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها». Цу заман чохь берш царна тӀаьхьабогӀучарна примерно хир йолуш шу, масалий хир йолуш болу Ӏазап делира ша, наказание ша. Иза масха мацина Дела шарӀанна хьийлаташ буьйлабелча. Элчано, алейхиссалату вассалам, Шен умматехь хир ю ма аьлла масх. Вай умматехь. نسأل الله العفو والعافية. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматехь цхьа нахах масх хир ю аьлла, майманаш хьакхарчий. Маца? Царах цхьа нах шен умматех бевллачу хенахь хьарам мел динарг хьанал деш, эшарш магош, уьш буьйлабеллачу хенахь. Яъни эшарш магар еш, хьанал еш, хӀара хӀунда ца мегаш ду? Тхан вара дас аьлла, хӀара иштта ю, хӀара вуно чӀогӀа тамехь хӀума ду, хьийлаш еш. И эшар локхучу хенахь хьажал, хӀокху кхечара локхуш санна ма бац, хӀорш особый эшар локхуш берш бу, или хӀорш дӀакъовлабелла локхуш ю, кхара локхуш ерг. ХӀорш бусулба болуш локхуш ю, кхара локхуш ерг. ХӀара халхаялар хӀун ду хьан галдаьлла бохуш, хьуна масалш далош. Иза Делан шарӀан хьийлате воьлча, цхьана хӀуманна царна, хӀокху кхара ма дира иза. Яъни пятницехь йогӀар кху кхара. Пятницехь ма йогӀу аьлла ма дацара, дацари? Делахь Ӏамал субботехь бен хуьлуш яцара. ХӀунда чӀара субботехь бен чу богӀуш ма бац. Иза Ӏамал церан аслан ша, хӀокху кхара хьийлат ярх, Ӏамал субботехь йина ю цара. Ма е аьлла йолуш. ХӀунда суббота Дала царна Ӏамал ян дихкина дара, хӀокху кхара пятницехь чу яхкар кхара хаьа ма, пятницехь цхьа а чӀара боций лелаш. Субботехь догӀур дуй хаьа царна. Иза АллахӀ дохуьйтуш амрунца, АллахӀ омрунца царна лелаш. АллахӀ омрунца лелаш ма дуй чӀерий, цӀоз, муьлхха дуьнен мел йолу са долуш йолу хӀума. АллахӀ омрунца царна лелаш. ТӀаккха Делан омрунца лелаш ю ша йолу хӀума. Делан эскар ду иза. Шен лаамехь лелаш дац и чӀерий. Далла дахкийтина уьш цу дийнахь. Царна а хаьа уьш эцу дийнахь бен ца дохкуьйтий Дала. Дала шайна делла Ӏазап дуй ма хаьий царна шайн фескъал бахьана долуш. Делахь Далла хьийлате буьйлабелла уьш. Оцу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен заманахь, хьадис сахьихь ду иза. Шен заманахь хир ю масх. Наха хьарам мел динарг хьанал дан буьйлла, эшарш маго буьйлла. Иштта шен динарна хӀокху кхара санна жуьгтех тера ма ло ма аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولا تشبهوا باليهود». Жуьгтех тера ма лолаш, аьлла Элчано. Шу царах тера делча, юха кхечу хьадисехь ма аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, шайла хьалха дӀадахана долу умматаш, оцу жуьгташ, цара билл-биллина ког буьллуш дӀагӀур ма ду шу. Уьш бах-баханчу Ӏуьрга гӀур ма дара шу. Яъни, цара лелийна йолу хӀуманаш лелор ма ду шу. Иза хьийлат ю иза. Тахана вай лелийчи, тахана цхьа дешна саг ву, Ӏилма дерг ву аьлла, вахьа а хиъна, ваха а вахана, Дала ца магийна долуш долу хӀума хьайгара хьо мега бан, ахь леладахь, леладе, хьарам деш. Ца мегий? Ца мега. Яъни леладе боху вай дац цуьнга тӀехьоьхуш, дан деза боху. Ша илла-билла лелош валахь, и мага а ца деш леладе, ца мегий ма хаьара тхуна хӀара алахь. Делахь Ӏедал ду-кх вай иштта, хӀара маго дезаш. Ткъа оха магор дац, ца магахь, тӀаккха дӀахелха довр ду вай аьлла. Эццахь уже Ӏеса хиларна, Ӏузр хила магара цунна. Амма цо мега аьлчи, Дала ца мега аьлчунна бӀоста ваьлла иза. Делан шарӀан хьийлаташ еш ву. Иза и дича Дала хӀокхара хӀун ди? «كونوا قردة خاسئين». Сийсаз хир долу майманаш хилча. Дала майманаш дина цара. ХӀорш бахча кхарна кхеран дай хӀокху жуьгташка бохуш ма ду иза? «لقد علمتم», шуна хаьа иза. Шуна хиънера, яъни шу дайшна хиънера иза, царна гинера уьш. Майманаш хила гина ма бу царна уьш. Хьакхарчий, майманаш. Цул тӀаьхьа кхо де даьлча Дала бала балийтина уьш берриге. Уьш бисна а бац, церан тӀаьхье ца хилла. Дала цкъа а масх йина йолчу хӀуманна тӀаьхье йина яц. Яъни церан тӀаьхье хилла яц. И майманаш иза хьолан кхо де дан ма даьлла, делла ду майманаш, хьакхарчий. Яъни кхидӀа хӀокху дуьнен тӀехь йолуш йолу хьакхарчий, майманаш царах хьадевлла дац дера. Уьш хилле хилла долуш ду майманаш. Дала царах майманаш дале хиллера майманаш. Царах Дала хьакхарчий яле хилла ю хьакхарчий дуьнен тӀехь. Делан халкъаш ю, халкъаш ду уьш, майманаш, хьакхарчий. Амма хӀокхахь Дала масх яр уьш сийсаз бахархьама дара. Делан хьийлаца ловза буьйлабелла уьш Дала, цундела цара лелийнарг шайна дуьхьал даьккхина цара. «كونوا قردة خاسئين». Гена даха, сийсаз долуш майманаш. «فكانوها», хилира царах уьш. Майманаш дирза хьакхарчий йира царах. «وهلكوا بعد ثلاثة أيام». Кхо де даьллачул тӀаьхьа елира уьш. ДӀаевлира уьш. Иштта шайх майманаш, хьакхарчий йинарш, царах волуш волчу Дарвина лиъна ши цхьа хан яьлча, ша аслан хьалха церан заӀим волуш, синагог чохь болх беш, церан Ӏилманча ма вара иза. Йо, сильный пожирает слабого, аьлла, хӀора дистахь идея кхоллаелира цунна аьлла. И ша кегош болу кӀур, тахана вайна юьйцуш йолу эволюци хилла, хӀокхунах микроб хьалаелла, юха иштта лаьттара хьалабовлуш цара, юха эволюци хуьлуш куьйгаш девлира, маймалш девлира, юха маймалех адамаш девлира бохуша. Цо дуьйцуш долу туьйранаш, Дала шайна динчунна Дала Ӏазап делла ма бу уьш оцу хӀуманца. Шайна Дала деллаш долуш долу накала ма яра иза, тӀаьхьа богӀучарна, хьалхарчарна Ӏибрат яра. ХӀокхо дӀа а даьхьна, Делан дош хийца лууш болу жуьгташа, маймалха хьадевлла адамаш аьлла. Адамаш ца девлла маймалха. Маймалш Дала кхоьллина, хьакхарчий Дала кхоьллина, оьгӀазарш Дала кхоьллина, адам Дала кхоьллина. Амма и маймалш Дала шайх тарбина болуш болу нах, царна лиъна массо а шайна декъабало. ХӀунда зуламхо даимна шега товжо лууш ма хуьлу. Зуламхочун хӀун лаьа? Аса, хьо диканиг ша верг ша санна зуламхо хила лаьа цунна чӀогӀа. Хьо ца хилахь, и велла дӀавала лаьа цунна. Яъни шега товжо ма лаьа цунна. Иштта бусулбачу нехан амал ю, дикачу нехан. Царна массо а стаг дика хила лаьа, цара хьехам бо, вай диканиг де олу нахе, вониг ма де олу, хьайх тера, хьайна лууш долу дика болх цунна лаарна, масала. Вочунна а лаьа кхин шен болх ахь лело, ша санна хьо галвала, ца ваьлча хьо вийна дӀаваккха. Иза шайна хилла долуш долу хӀума насса дуьненна декъала йина царна. Яъни истори дӀаяккха, хӀунда до хьалха. Даимна кутубаш чохь массара, шу вара дай маймалш хьакхарчех хьадевлла, дера ца девлла, вай дерриге ду маймалх девлла алийта нахе. Иза цуьнан теори дуккха ю йохийна Ӏилман царна цхьаьна. Иза вайна тахана хӀун хаьа бусулбачу нахана? АллахӀа цхьана хан чохь церан дайшах диний маймалш хьакхарчий. АллахӀ Дала уьш дӀалецнера, فجعلناها نكالا لما بين يديها, церан заманчохь хиллачарна масале хилла долу Ӏазап дира цунах Дала, وما خلفها, царал тӀаьхьа богӀучарна вайна а масал ду иза. وموعظة للمتقين, амма Делах кхоьручарна хьехам бира цунах. Кхечарна накала ю иза. Хьалхарчарна, тӀаьхьарчарна, Ӏесачарна, вукхарна, массарна, Ӏавам. Царна накала ю, яъни примерно наказание, иза дӀа хир ду-кх суна аьлла юхавала. Амма Делах кхоьручарна, Делах кхоьруш берш и лелош ма бац. Царна хӀун ду иза оцу дийцарехь? وموعظة للمتقين. Делах кхоьручарна хьехам бира цунах. Яъни царна хьехаме хуьлуш ийман кхин совдалар церан. Цул тӀаьхьа, واذكر, ахьа хьахаде боху Дала, إذ قال موسى, Мусас аьлла хан хьахе, لقومه, шен къоме. وقد قتل لهم قتيل, царах цхьа стаг вийнера, لا يدرى قاتله, и хьан вийна хаа ца хууш. Яъни бану Исраил жуьгташна юкъахь цхьа стаг вийна хилла. И вийнарг мила ву ца хууш. Дакъа карийна царна, и вийнарг билгал ца ваьлла, мила ву хьан вийна ца хиъна царна. Яъни хӀокху къиссат гондахь исраилияташ цхьацца дийцина делахь, хьадисехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара хьадисехь, я Къуръано и стаг мила хилла, тӀаккха и муха хилла, и хӀума ца дийцина вайна. Вайн коьрта дерг хӀара хьал дийцина цигахь хилла долу. Цхьаболчара аьлла, иза хьал долуш цхьа стаг ву, цхьана ден кӀант хилла иза, и да къан велча, и вала герга хилча, оцу стеган вешин бераш, шайн мирас хьаэцархьама, цхьаьна цхьаъ бен воцу кӀант, шайн девешин кӀант, вен вийна, церан дерриг ризкъ шайна дитархьама вийнера цара. Ай, къайладахийтинера, царна цхьанний хаа ца хууш хьан вийна. Ал-мухӀим, إذ قال موسى لقومه, Мусас шен къоме аьлла хан ю вай хьахош. وسألوه, цара цуьнга дехна хан, цуьнан къомо, أن يدعو الله, цо Деле доӀа дар, أن يبينه لهم, шайна цара билгалвар. Яъни шайн стаг вийнарг мила ву, я Муса, Деле дехахь тхуна. Стаг мила ву билгалдаккха алахь аьлла, уьш цунна тӀебаьхкинчу хенахь, فدعاه, Мусас доӀа дира. Иза хӀокхахь, إذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم, иштта ма ду аят. إن الله يأمركم, АллахӀ Дала шуьга омра до аьлла. ХӀокхахь Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, багӀа етта бе аьлла, хӀара ду хӀара сурат Бакъара ду хӀара, хӀокху къиссат бахьана долуш тиллина йогӀу суратанца Бакъара, хӀокхахь етта хьехабо дай. ХӀокхахь Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, етта бе ца аьлла жуьгташка, бану Исраилаш. ХӀунда царах ларлуш, церан боьхалла, церан къиза дегнаш, церан дакъаделла дегнаш шена девза дераш, уьш муьлш бу шена хуу дерий, цаьрга ала ца хӀоттара и шегара хӀума. Яъни Дала шега де аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара а де, иза а де олуш хилла асхьабаш, хаза а хеташ деш хилла цара. Кхин тӀе хетта а хоьттуш шайна Ӏамал ярхьама. Амма бану Исраилаш шайга хӀума де аьлча, оцу Далла дуьхьал болу, кийча болуш болу, кхо де аьлча, мухӀле а дийр дац цара. Дала де аьлча деш ма бац уьш. АллахӀ Дала де боху шуьга аьлча, дуьхьал ца бевлла, тӀехула лам ойбуш, дӀогахь манна салават достий аьлла мац беш, дӀогахь Дела гайта шайн жахӀратан аьлла болуьйтуш, юха ден беш, манна салават достош, ворда буьйху, дукха хӀума ца гайтинера царна Дала. ХӀетте а уьш Далла Ӏибадат дан лууш бацара уьш цхьа а. Дала де аьлла долуш долу, ма нисба Ӏост болуш бара уьш. Кхин тӀедогӀу вай дӀадаханчу къиссатехь. وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة. Чу гӀо шайна шахьар чу. НеӀарх кевнех чу йодовлуш. Сужуд деш, корта охьа а таӀош чу гӀо аьлча, эццахь Далла хилаф бевлла уьш. حنطة. Текха а текхаш, тӀехьа а бирзина чу бахара уьш. Изан церан жуьгтийн хӀун ду даимна? АллахӀан дуьхьал бовлар, Дала хӀун боху хьаьжча дуьхьал бовла Ӏалашвеллаш бу уьш. بخلاف المسلمين، المؤمنين, яъни бусулбачу нехан, Дала хӀун боху хьаьжча цуьнца Ӏамал яр, и ю вазифа. АлхьамдулиллахӀ. Амма бану Исраил ши Дала хӀун боху хьаьжча цунна дуьхьал бовлар ю. Иза Муса шегара ала ца хӀутту хӀокхахь. Яъни, اذبحوا بقرة аьлча ваьлла ма вара иза. ХӀинца Дала, Деле доӀа де боху, Дала цунна хаийтина етт бе ала цаьрга. Иза етт бе хӀинца аьлча ваьлла вара иза. ХӀан-хӀа. Цо Деле биллира болх. إن الله يأمركم, АллахӀ Дала шуьга омра деш ду, أن تذبحوا بقرة, аша етт берца. Шуьга етт бе боху АллахӀ Дала омра деш. Шегара дӀа ала ца хӀуттуш цара. Цара дийр дерг хууш йина, уьш бевза дерг дукха дика. Шен къам. Иза хӀокхахьа, بقرة аьлла ду. إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Танвин ду цигахь, дуй? Иза بقرة хӀун ю? Нахьван ца ма хьоьжуш. Накират ду, дуй? Накират хилчи, цо вайна хӀун пайда ло? أي بقرة, муьлхха етт хьалаьцна бийчахьа бевлла бу уьш. اذبحوا بقرة. البقرة аьлла цо билгал бинехьара, маърифат цо бинехьара, цхьа определённо етт хила безаш бара, муьлхха лаха безар бара церан бахьс доху. ХӀан-хӀа. اذبحوا بقرة. Оцу сиякъул каламо вайна хоуьйту, أي بقرة бийчахьа бевлла уьш. ДӀабоьдуш лаьцна ма хьалаьцна, хӀара бу яра, урс Ӏаччахьа бевлла уьш. ХӀан-хӀа. Вошин дуьхьал бовла безаш бу, вош карзах ца бевлла йиш яц кхин. ХӀокхо АллахӀе билла дуьххьара болх. ХӀорш шена бевзаш, إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Хаза боху цо цаьрга. АллахӀ Дала омра до-кх шуьга, бейша етт. Етт, أي етт бе шайн. قالوا, хӀинца хӀун боху юха? ХӀорш иштта болу дера ларлуш ма вара хӀара цара. ХӀорш хӀинца юха бӀоста бевлла-кх. أتتخذنا هزوا؟ Хьо тхох кхерчаш ма вац? Яъни, مهزوءا بنا, тхох кхерчаш бохуш дац ахь, حيث تجيبنا بمثل ذلك, хӀара саннарг дуьйцуш. Яъни, тхо хьоьга хӀун дуьйцуш бу, хӀара етт мичара бели хӀинца хьо юкъе? Яъни, хӀумма дан лууш ма бац жуьгтий цкъа а, тӀаккха етт бийча. Етт мичара баьлла? Вай, АллахӀ Дала массо а хӀуманна шен бахьана, оцу бахьанан тӀаьхьа вазар ма делла. Бахьана лелийча бен цхьа а хӀума ца хуьлуьйту гайтина Дала. АллахӀа делла долуш долу бахьаница Делан омра а дина, шайн мела хуьлуш долу бахьана цхьа а лелош бац жуьгтий. Кхидолу бахьанаш леладо цара, ахча даккха, хӀуъу, таг Ӏехо, пуьташ, хьарам долчу некъа. Хьанал долуш шайн мела хуьлуш долу хӀума цара эццахь, нагахь санна, إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Аша муьлхха цхьа етт бе аьлла Дала шайга омра динчу хенахь цара и бийнехьара, уьш муха юхабоьрзур бара? مأجورين болуш. Яъни мела хуьлуш. ХӀунда АллахӀа омра ма диний цаьрга. Амма АллахӀа дина долуш долу омра ахь дичи, في أول الأمر, мела хуьлуш бу дуй? ХӀунда ламаз ма ду дуй, дуьххьара мала ма кхайкха динарг деза ма ду ламаз дуй? أفضل الأعمال الصلاة على وقتها، أي في أول الوقت. Вакът юьххьехь динарг деза дуй, хӀунда АллахӀ Дала омра диний ламаз де а, хан ма хиллинехь иза оцу омран хьалхара хан чу воьду. Цундела деза ду хьан ламаз. Оцу кеппара хӀокхахь цара, اذبحوا بقرة, етт бе аьлча, сиха хьалаьцна етт бийнехьара, мела хир бара царна, ял хир яра царна, шаьш динчун, Делан омрана муьтӀахь хилларш хир бара уьш. ХӀан-хӀа, кхеран йиш яц, оццул мела баккха. قالوا, цара элира: أتتخذنا هزوا؟ Яъни, مهزوءا بنا, тхох кхерчаш ву хьо, тхо лаьцна ахь кхердам бина, яъни, хьо тхох кхерчаш ву, хӀокху хӀуманца ахь тхуна жоп дала. قال, тӀаккха Мусас боху: أعوذ, أي أمتنع, со вуху-кхета, بالله, Делаца, яъни Делаца ларло-кх со, من أن أكون من الجاهلين, со жахӀил хиларх. Яъни, жахӀил хиларх со ларло бохург ду, жахӀил бен вац Делан динах ловзуш. АллахӀ цӀе а йохуш, إن الله يأمركم. АллахӀ Дала омра до шуьга бохуш. ХӀокхара хӀинца ахь муха хьо тхох кхерчаш ву, хӀун кхерчаш? Ша дин дуьйцуш, АллахӀ дин тӀедиллина долу, цуьнан шарӀехь ваджиб дерг ма ду и, Дала де бохуш шуьга аьлча, дича бовла бу уьш. Шайн пайхамаро шайга дина долуш долу омра кхочуш ца деш, хӀорш иттихам йира цара цунах. Цул хьалха цо бинарг шайга бегаш болуш санна. Цул хьалха ФирӀавнах кӀелхьара ца баьхнера уьш. Манна-салва ца доссийнера царна, Таврат ца доссийнера царна, лам тӀехула ца айбинера царна. Массо а дика а, вон а, хало а, атто а, ша долу-м гагуш дӀабоьлхуш, хӀорш тӀаьххьарлера тийхьехь болчу хенахь, Дала догӀу тӀом бе аьлла чугӀочу хенахь: «اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون». Хьо а, хьан Деле гӀой, аш шимма бе тӀом, тхо тӀаьхьо севца догӀур ду. Тхо кхуза совцур ду, шу тола ма-тоьлла тӀаьхьа догӀур ду тхан, белабелира уьш. Шайга Дала кхайкхам бича, даӀват дан гӀо оцу гӀали чу, Делан дин дӀакхайкхо, Делан дин дӀахӀотто, Дела цхьаъ вар цаьрга дийца, цаьрца и гӀала хьаяккха дуьйла тӀом бан шеца аьлча, Муса хьалхаваьлча, хьалхаваьлла шена пайхамар Муса волуш, цуьнан ваша ХӀарун пайхамар волуш, ЮшаӀ пайхамар, пайхамарш юьзна йолуш йолу агӀонна тӀаьхьахӀитта нах бацара уьш. «اذهب أنت وربك فقاتلا». Хьо а гӀо, хьан Дела а гӀо, аш шимма бе тӀом. Даимна жуьгтий дӀакъаьсташ бара Делах. Яъни, хьан Делий хьой бохуш. Яъни, шайна ца вуьллу, шаьш Деле ца бахкара цара. Шайн тӀабиӀат ю церан иштта. Иза хӀокхахь а ма боху цара хӀинца: «Ахь тхо леций?» Кхерчаш волуш хьо тхох. «قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين». Со Делаца ларло-кх со жахӀил хиларх. Яъни бохург хӀун ду? Истихза, нахах динехь кхердар, жахӀил хилар маьӀна ду цуьнан. ЖахӀил бен кхердар ма вац динах. Шен Дала доссийна долуш долу динах, Дала дина долчу омранца бегаш хьан бийр бу? Цхьаммо бийр бац. Бусулбачу наха бегаш бо, бакъдерг бен ца олу. Бусулба стаг велало, но нахах ца кхерда. Вела а луш, къажа а къеш, забар еш ву бусулба стаг, харц дерг ца дуьйцу, нахана тӀех ца волу, истихза а ца йо. ЖахӀил волчо бен. ЖахӀил нахах кхерда а кхерда, ца дуьйцуш хӀума ца ду, гӀуллакх дерг доцург дуьйцу. Иза жахӀил стаг хилар, истихза нахах кхерчаш верг, жахӀил хилар гойту кхо, гойту, хӀунда: «أعوذ بالله», со АллахӀаца ларло, «من أن أكون من الجاهلين». ЖахӀил со хиларх, яъни динехь со ловзарца. المستهزئين, кхаьрдаш хилар, кхаьрдачарах. «فلما علموا», царна хиъначу хенахь, «أنه عزم أي فرض», хӀинца шайна тӀедиллина фарз дуй хиъча, яъни АллахӀа омра дина шуьга аьлла тӀедиллар шайна хиъча, цара хӀун элира хӀинца? «قالوا», цара элира: «ادع لنا ربك», тхуна деха хьайн Деле. Яъни хӀинца жуьгтий хӀун бохуш бу? Тхуна дехахь боху, дика хӀума шайна хуьлуьйтуш бу уьш. Хьайн Деле. Яъни Деле, АллахӀ, субхьана, Муса цуьнца Ӏад вуьтуш ву цо. Яъни оцу къаьмно. Шайга ца вуьллу цара, шаьш Деле ца бохку цара. «ادع لنا», тхуна деха, яъни шайна оьшуш долу хӀума Делера шайна деза царна. Ну, олучу хенахь «ربك», хьайн Деле. «ادع لنا ربك», тхуна деха хьайн Деле. Яъни вайн Деле ца боху цара. Оццул боьха бара уьш. ХӀинца а хьалха Дала вайна, бусулбачу нахана гойтуш ду кхузахь церан тӀабиӀат, жуьгтий. Хьалха قديما وحديثا, хьалха хӀинца бен дӀа а даим цхьаъ бу уьш. Таханлера жуьгташца муӀамала хьан муха хуьлу иза, цаьрца хьо муха ваза веза. ХӀинца а иззаш бу уьш, кхин хийцабелла а бац уьш. Та Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан а веана, шайга дин дуьйцучу хенахь, пайхамарна асхьабаш бовзуьйтуш ву-кх АллахӀ, вуй? Шайга Мусага, шайга пайхамаре цара ву аьлла: «ادع لنا ربك يبين لنا». Цара элира: «ادع لنا ربك», хьайн Деле тхуна деха, «يبين لنا», тхуна билгалдар, «ما هي», хӀун ю иза? Яъни хӀун етта бу иза? «أي ما سنها», цуьнан шо хӀун ду? Маса шо долуш ю? «اذبحوا بقرة», етта бе, ай, етта, муьлха етта хӀун ю ца хууш ма бац уьш. Бакъарат шо бежанаш ма ду. ТаргӀа хьаялийча мегаш ду царна, етта балийча мегаш ду циге, эса далийча мегаш ду. Хьайбанах новкъа цо аьлла: «اذبحوا بقرة». ХӀинца, масала, цхьамма хьан а веана, вай цхьа етта бе безаш бу хӀинца аьлча, юккъерчу барамехь етта хӀун ю хуур ду-кх муьлххачунна, дуй, хьераваьллачунна. ХӀан-хӀа, хӀокхара хӀинца диккхачу шаьш-шаьш даздан дезаш ду кхеран гӀуллакх, жуьгтий, шайн тӀабиӀат царна. «قالوا ادع لنا ربك», тхуна хьайн Деле дехахь, «يبين لنا ما هي», ай, цуьнан «سنها», шо хӀун ду, маса шо кхаьчча етта бу иза. Вай, шераш кхоьттуш цхьа а ма вац, «بقرة» накират деъча ма хаьа вайна, ай, етта бу иза. Цхьа син, лавн, маса шо ду, маса бос хӀун бу, мичара бу, хӀун деш бу, хетта безаш бацара уьш. ХӀан-хӀа, хетта безий церан хӀинца. Тхуна билгал де, маса шо ду цуьнан. قال, цо элира Мусас, Ӏалайхиссалам: إنه، أي الله، يقول, АллахӀ Дала боху: إنها, иза, بقرة, етт ма бу, لا فارض, къений боцуш, أي مسنة, шерашкахь къений боцуш етт бу иза. Къена бац иза. ولا بكر، أي صغيرة, жима бац иза. Шинара дац иза. Яъни, къена етт бац, я шинара дац иза. Дуьхьуг. Олу вай. Вай юкъа бежнийн цӀераш дуьхьуг хуьлу вай, шинара хуьлу вай, етт хуьлу вай, боккха етт хуьлу вай, къена етт хуьлу вай. Иза хӀокхо لا فارض مسنة, къена етт бац иза. Иза бен безаш бу. Шаьш хӀокхара даздеш ду, Дала хӀинца цара аьлла аьллачуьнца дӀабохуьйтуш бу уьш. Цара даз мел до, Дала царна даздеш ду иза. لا فارض, бен къена етт бац, ولا بكر, я шинара дац дуьхьуг. صغيرة, жима долуш. عوان نسف بين ذلك, цу юккъерчу барамехь. Яъни, шинара дац иза, етт бац иза. Яъни, дуьхьугал даьллачул тӀаьхьа ши шо, кхо шо кхаьчча. Эса дац иза жима, шинара доцуш. Юккъерчу барамехь бежана ду иза. المذكور من السنين, аса хьахийна шерашха юккъера барам. Бохург ду, бикрия, фарид, оцу юккъехь бу иза. Шинарний я къена етт хиларна, яъни юккъерчу барамехь, масех шо долуш етт бу иза. فافعلوا ما تؤمرون. ХӀинца шайга бохуш дерг де. Боху, шайга омра динарг де, боху Мусас. من ذبحها. Цуьнан урс хьакхар. قالوا, цара элира, хӀинца юхабоьрзуш бац уьш. ادع لنا ربك, хьайн Деле дехахь тхуна. يبين لنا ما لونها. Цуьнан бос хӀун бу алахь вай. Цкъа дуьххьара етт, ай етт бен бах цаьрга. ХӀан-хӀа. ХӀун етт бу и? Маса шо ду цуьнан? Къений боцуш, къона боцуш, оцу юккъерниг бу. Ткъа бос хӀун бу цуьнан? Юха церан бӀостбовлар, даздан гӀуллакх дуй? ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. Бос хӀун бу цуьнан? قال, Мусас элира: إنه, и АллахӀ, يقول, олуш ву, إنها, иза етт, بقرة, етт бу, صفراء, можа. Можа етт бу иза. فاقع لونها. Можачу басахь болуш. شديد الصفرة, чӀогӀа можа хилар ду. Баруй можа болуш. تسر الناظرين, хьожуш верг воккхавеш. Яъни гича чӀогӀа самукъа долуш бӀаьргаш. إليها, оцу атте хьаьжча, بحسنها, дукха хаза болуш, нах цецбовлуш хаза бу цуьнан бос. أي تعجبهم, цара тамаш беш. Ай, цо хӀун хаийта? Можа бос чӀогӀа хаза бӀаьргаш Ӏехош и хилар. Муьлхха хӀума адаман баруй можа йолуш деши гичи, масала, шаххо ши бӀаьрг сел боккху стаг болий, ша кхаьллича санна. Я баруй можа меш йолуш йолу йоӀ гича. Самукъане ма хуьлу, хӀолий? تسر الناظرين, хьожург тамаш беш. Иза цхьадолу тафсирашкахь аьлла, можа меш йолу йоӀ атта привлекать во стаг аьлла. ХӀокху аятах далил лаьцна. ХӀунда етт цигахь хьаьжжинчу хенахь, إنها بقرة صفراء فاقع لونها, баруй можа болуш етт бу и, تسر الناظرين, хьожург воккхавеш. Яъни гича чӀогӀа самукъа долуш. Иза можа меш йолчаьрга хьежа боху дац иза. Можа бос ша аслан. تسر الناظرين хилар, хӀокху аято хаийтина, хӀунда аьлча етт бу. فاقع لونها, баруй можа бу и етт. Цуьнан чоьш букъ тӀера, дегӀа тӀера, цуьнан атта чӀора тӀера чоьш муха ду? Ша бос хӀун бу цуьнан? Баруй можа бу-кх иза. Ай можа хилар, хӀокхарна билгал муха баьккхи иза? تسر الناظرين, цуьнга хьаьжнаш баккхий беш. Ух, хӀуй ма хаза бу иза. Яъни аса атте хьаьжча царна гуш до, и дукха можа болуш цуьнан бос хазаллийна, цара олу, бӀаьргаш шайн баккхий бо цунах, хаза хета шайна етт. Кеппара, فاقع لونها تسر الناظرين. Хьожург воккхавеш. Можа етт бу-кх иза. قالوا, цара элира, хӀинца юха совцуш бац уьш. ادع لنا ربك, ахь хьайн Деле тхуна деха. يبين لنا ما هي. Тхуна билгалдар хӀун ю и? Яъни, أسائمة, дӀатесна чохь кхобуш етт бу иза, أم عاملة, я къахьоьгуьйтуш болх беш етт бу иза? Яъни, إن البقر, хӀинца кхидӀа боху цара, бехказбовла гӀерташ бу уьш. Маса шо ду билгалдича, можа хилар билгалдича, ша долу хӀума билгалдина даьлла хӀинца. ХӀинца кхин ала шайн хӀума ца дисча, Болх беш къахьоьгуьйтуш бу иза я дӀатесна чохь латтош етта бу иза? Дехахь Деле, церан боьха хир долу адаб ду иза, хӀунда аьлча АллахӀе деха дезаш ма ву хӀара. Деле ваха а вахана, доӀа дина, ламаз дина, АллахӀе доӀа дан ма дезий Муса? И хӀума хатта, кӀезиг долу хӀуманаш. Етта бийчахьана шаьш бевлла болуш яхь, стаг холчу хӀума ду церан, шайн пайхамарх ца тешар, цунна дуьхьал бовлар. Оцу Далла омран бӀоста бовла шайн лаар, церан тӀабиӀат гойту цо, хӀунда царна эхь ца хета, оццул кӀезиг долу хӀуманаш тӀехь, вало, бер санна дӀахьежош. ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. ДӀавало, Деле дехахь тхуна. ХӀун бос бу цуьнан? Эхь ца хета царна. А? Моза бу иза, صفراء. Божа болуш бос бу цуьнан. فاقع لونها تسر الناظرين. Хьожург тамаш беш, воккхавеш, баргул можа хаза етта бу иза. Иза можа бежнаш лохур ду. ХӀан-хӀа. Юха кӀаргдан деза церан гӀуллакх. Юха хьажо веза церан и дӀадайта. قالوا, цара элира: ادع لنا ربك, хьайн Деле тхуна деха. يبين لنا ما هي. ХӀун ю и? Муха етта бу иза? أسائمة أم عاملة? Я дӀабихкина, чохь латтош кхобуш, чохь кхобуш бу иза, или дӀа а хеца, бераш етта бу иза, я къахьоьгуьйтуш, болх бойтуш етта бу иза? إن البقر، أي جنسه, оцу етта тайпанаш билгалдалар. المنعوت بما ذكر, хӀинца ахь хьахийнарг, можа хилар, иштта юкъара бан дукха ду бежнаш. ХӀинца тхуна эделла иза, تشابه علينا, тхуна тӀехь эделла и белхаш. لكثرته, уьш дукха хилар. فلم نهتد, тхо нис ца ло-кх إلى المقصود, тхайна оьшучуьнга. Яъни тхуна оьшург хӀинца карош дац, тхо дукха ду бежнаш. Ай дукха далахь хьалаца цхьаъ беш, хӀан-хӀа. Алахь, и болх беш бу иза, я болх ца беш бу иза. Вало, деха, хала дацар дӀавало. Вай вахана хьан веана юха дӀавало, иштта Ӏаш буй нах. Цунна سوء الأدب, боьха гӀиллакх. Юха хӀинца хӀокхахь боху цо, вукхарна гуш ма дуй, Муса хир кхачийна цара. اذبحوا بقرة, етта бе шайна, аьлча. ХӀан-хӀа. ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. Мес шо ду цу? لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك. Къений бац, и къона шинара дац, юккъерчу барамехь бу иза. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. Бос хӀун бу цуьнан? قال يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. ХӀан-хӀа, юха баьхкина. قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. ХӀинца собар кхачош ма буй уьш цу стеган. Юха, юха Деле кӀеззиг мелачаш хетта, кхунна бӀе хилла долуш хӀума дац иза. ХӀорш юха бовлуш бац, хӀорш кхунна бевзаш ма бу. ХӀинца кӀадбала бийци церан цхьа жимма. Цара эли иштта: تشابه علينا, эделла уьш хӀинца тхуна. وإنا إن شاء الله لمهتدون. إن شاء الله, хӀинца нислур ду тхо. И аьлла жима кӀадвелира иза, хӀан, нисбала вохкур шуна. Жима берта бохуш бац те аьлла, АллахӀа цӀе ма яьккхи царах. إنا إن شاء الله, АллахӀана лаахь, لمهتدون, нислур ду тхо. Яъни, шайн амру хӀинца АллахӀе буьллуш ду тхо бах цара. وفي الحديث, деана хьадисехь: لو لم يستثنوا, цара юкъара ца даьккхинехьара, яъни цара ца аьллехьара: إنا إن شاء الله لمهتدون, жуьгташа ала ца олуш, хӀинца цара и хаьттинехьара, боху хьадисехь, لما بينت لهم آخر الأبد, и тӀаьххьарлерниг цкъаллиг ву цкъа билгалдийр дацара царна Дала. Яъни хӀинца тӀаьххьара цара дехнарг дуй, болх бойтуш, къахьоьгуьйтуш бу иза, я тесна, дӀа а тесна хецбитина етта бу иза. Я къахьоьгуьйтуш бу иза аьлла. И цара хаьттина долчу хаттарна Дала царна жоп лур долуш дацара, и тӀехьа дерг тӀе ца далийнехьара, إن شاء الله لمهتدون. Далла лаахь тхо нислур ду аьлла. Эццахь цхьа жиммал адаб лецира цара Делаца. ХӀинца тӀаьххьара. ГӀиллакх шайна дезачу хенахь, тӀаьххьарлера бос цунах хаа луучу хенахь. Цара и аьлча тӀаккха, хӀинца-м нисбала герга ду хӀорш аьлча санна, юха Мусас дийцира царна, Ӏалайхиссалату вассалам. قال, цо элира: إنه يقول, и АллахӀ олуш ву: إنها, иза, بقرة, етта бу-кх, لا ذلول, сийсазбина боцуш, яъни غير مذللة بالعمل, балхаца охьатаӀийна боцуш, яъни болх бойтуш етта бац, къахьоьгуьйтуш бац. ХӀетахь бежнаш, тӀехь нохташий лелош, тӀаккха дӀабузуш ма хилли, етта бежан тӀара хӀума къахьоьгуьйтуш. Цхьаерг иштта лелош ву, цхьаерг иштта. ХӀокхара болх бойтуш берг буй, бац, لا ذلول. تثير الأرض. تقلبها للزراعة، أي تثير الأرض боху хӀокхахь, لا تثير الأرض. Я латта леладойтуш бац иза, латта тӀехь болх бойтуш. تقلبها للزراعة. يرحم, латта охкуьйтуш бац иза. ДӀабужуш етт бац иза. والجملة صفة ду ذلول бохуш дерг дуй, إنها بقرة لا ذلول. Иштта етт бу иза, болх бойтуш боцуш, балхаца вахьтаӀийна боцуш етт бу иза. تثير الأرض боху хӀара, цуьнан сифат ду боху, داخلة في النفي, нафйун чу доьдуш. إذن, нафйун чу доьдуш и хилча, لا ذلول لا تثير الأرض хила деза иза. Цуьнан сифат хилча, ذلول. Ма буй, етт буй, шега болх бойтуш боцуш. إذن цуьнан сифата жумла юзуш хилча, нафйунгахь а яккха еза иза. لا تثير الأرض, латта леладойтуш бац и етт. Къахьоьгуьйтуш етт бац, бужуш. ولا تسقي الحرث, я ялтан хи тухуш лелош бац, яъни хи дуьллуш, хӀетахь вай инсан хиш ма ца, цхьа хӀуманца хьа а эцна, еттан тӀехь дӀа а буьгӀуш, и хи хьа а оьцуш туха дезаш хила хи цӀера. Я хи дуьллуьйтуш бац иза. لا تسقي الحرث. Иза ялтан хи дуьллуьйтуш бац и, الأرض المهيأة للزراعة, е кечдина долуш долу латта, цунна хи тухуш, кӀаддеш, кечбеш, иза болх бойтуш бац иза етти. مسلمة, цӀена а болуш, маьрша а болуш етт бу-кх иза. من العيوب, сакхташ, цхьа а сакхт дац цунна тӀехь. وآثار العمل, я Ӏамалш яйтина, къахьегийтина а боцуш. Агара горга цхьа хаза етт бу-кх тӀехь, буй? Иза цхьа а болх бойтуш бац, къахьоьгуьйтуш бац, чӀогӀа ларбеш, цӀена лелош, чӀогӀа хаза лелош. Цхьа бурёнка бу-кх, буй? Дальше. Болх а цуьнга ца бой, хиш ца дохкуьйту, тӀаккха барул можа бу иза, تسر الناظرين, хьаьжниг воккхавеш бу иза, тӀаккха блондинка бу-кх иза. Барул можа мешаш йолуш, хаза лелош бу иза. مسلمة, кхин тӀе цӀена бу иза. من العيوب, цхьа а сакхт дац цунна, букъ бойна а бац, астагӀа чолакх маӀа йойна а бац. Ша хила ма-беззара салим бу иза, цӀена болуш етт бу иза. لا شية فيها, أي لا شية, къорза бац, لون فيها, къорза бос болуш бац и шига. Яъни берриге можа бу, кога тӀехь цхьанхьа можа, догахь Ӏаьржа, хӀокхахь кӀай, къорза бац иза. لا شية فيها, яъни цуьнгахь цхьа а кхин бос бан бац боху иза. لا شية فيها, цуьнгахь и шен можа, цо хьахийна болуш болу дуьххьара, صفراء, можа бара-кх иза, бари, فاقع لونها تسر الناظرين. Хьожург воккхавеш барул можа бу иза, لا شية فيها, къорзале яц. Яъни цхьанне меттахь кхин цхьа а чоьш дац уьш бай. Цхьа терра можа етт бу иза. غير لونها, и лавн йоцург кхин цхьа а бос бац. قالوا, цара элира хӀинца: الآن جئت بالحق. ХӀинца бакъдерг дуьйцуш ву хьо. إذن الآن хӀинца ма дуй? ХӀинца бакъдерг дийци ахь тхуна, бах цо. Цул хьалха цайна пуьчаш бича санна цо. Царна вевзаш вац Муса, царна юкъахь хьалакхиъна вац иза. Цаьрца мел уьш кӀелхьарбахарца бахьанаш дина вара иза, Дала и бахьана долуш, хӀорд ца бийкъира царна. واترك البحر رهوا. ХӀорд ца бийкъира Дала царна, اضرب بعصاك البحر, хӀордах Ӏаса тоха. Даккхий лаьмнаш санна хӀорд ца бийкъира царна, юург ца елира царна, меллиг ца елира царна, массо а хӀума. Ша долу хӀуманаш дӀалуш, дийнахь, буса кхобуш болу жуьгташ, оццул шайна даздина и ша мел долу хӀума оцу аттангахь шайна чӀагӀдина, и Муса хьийзийна, хьийзийна, цуьнан са кхача а дина, тӀаьххьара и ша долу хӀуманаш шайна куьцаш шайна цуьнга билгал а девлла, и етт ма-барра шайна хьакарийча, хӀинца хӀун бах? الآن جئت بالحق. ХӀинца де бакъдерг. Как будто хьалха цо цкъа а бакъдерг ца дийцина, тахана бай цо ца дийцича санна бах цо. الآن جئت بالحق. يعني الآن واحد, тахана. الآن جئت بالحق. ХӀинца дийци ахь бакъдерг. А хӀинццалц дийцина? Пайхамар ма ву, маъсум волуш, элча ма ву иза цаьрга ваийтина. Цкъа а пуьчаш буьтуш ма вац и царна. Даим царна дика хӀума бай деш воцуш, массо а дика хӀума царна даржош пайхамар ма ву цаьрга веана. Уггар дика хир болуш болу, улул Ӏазм болуш, эвлия пайхамаршах уггар лакхара болуш болу элчарчех элча ма ву иза, Муса, Ӏалайхиссалату вассалам. إذن оцу Мусага боху цара кхин эхь ца хеташ: الآن جئت بالحق. ХӀинца бакъдерг дуьйцуш ву хьо. ХӀинца хьо бакъдерг дуьйцу бохург ду, кизбанца тухма хилча бай эр дуй иза? Пуьчаш буьтучу стаге бай ма ца олу, хьо хӀинца бакъдерг дуьйцуш ву. Яъни даим бакъдерг дуьйцуш волу стаге хӀинца бакъдерг дуьйцу ма ца олу. Нис бах аьлла тӀечӀагӀдийр ду ахь, масала. Нис бах аьлча гӀехь шеко хуьлу олий? Нис бах, нис ца баха йиш йолуш Ӏамийна ма олу иза. Нис баха йиш йолуш, нис ца баха йиш йолуш. Хуьлу иза иштта? Жумла ихбари хилча, хабари жумла елахь, ду ала, дац ала йиш ерг ду иза. ХӀай, хӀай, нис бах. Нис ца бах ала йиш йолчун ду иза. Амма баккъал нисдерг-м Ӏад Ӏийчи икърар ма ю цигахь. Амма الآن аьлла ахь цхьа хан билгалъяьккхичи, цул хьалха хилларг лагӀвелаш санна. الآن جئت بالحق. ХӀинца бакъдерг дуьйцуш веа хьо. أي كأنه من قبل كان كاذبا. سبحانه، هذا بهتان عظيم. نطقت بالبيان التام, кхоччуш билгалдерг хӀинца элира ахь, хьалха билгалдерг ца олуш вара хьо аьлча санна. فطلبوها, цара лехира и атта, цо бийцина дерриг куьцаш долу атта лаха буьйлабелла. فوجدوها عند الفتى, цхьана жима стагана гергахь карийра царна и атта. البار بأمه, шен ненаца дика волуш, яъни, цуьнан нана да вала а велла, бобер дара иза аьлла, цхьадолу тафсирашкахь, шен ненаца Ӏаш вара иза. Оцу ненаца чӀогӀа дика волуш кӀант вара, цуьнан бара и атта. Цо кхобуш бара и бурёнка. Цуьнан бара и хаза атта, и можа атта. ХӀокхара буьйцуш берг аслан атта бийчахь бевлла бара. Амма цара и шайна даздеш, даздеш, я Дала оцу аттана тӀе бигина уьш хӀинца тӀаьхьара. ХӀокхара даздерг ма дара иза. Бежнаш дуьнен дуккха а ма ду, хаза бежнаш ду, кхин ду. Вай хӀума даздича, вайна хӀун гайтина суратехь, хӀокху къиссатехь? Муьлхха хӀума вай ташаддуд йичахь, Дала вайга цхьа хӀума де аьлча, вай дезаш дац цуьнгахь, вайна хаа дезачул совнах кего дезаш дац вай. Вайна хаа дезачул хӀума вай кего доьлчи, таъвилаш дан доьлчи, кего даьккхича, и хӀума чӀагӀдеш хьо волавелчи, Дала и хӀума кхин чӀагӀдеш ду стагана. Кхин чӀогӀа чӀагӀдо и Дала. Масала, вайна, вай замангахь, айхьа дан дезаш доцуш долу хӀума вай юкъадаккхахь. Масала, цхьа хьаькаман хӀума ялар, шен гӀуллакх дайтархьама, ахьа юкъадаьккхи иза. Жиммал хӀума а луш. Кхана веана вукхо жимма яла езар ю. Вукхунна веанчунна фарз хир ду ялар, цунна ца яла гӀуллакх дийр дац цо. ТӀаккха Дала хӀун до оцу нахана? راشي مرتشي في النار ца аьлла? ХӀума луш верг хьаоьцург, юкъ лелларг жоьжахатехь хир ву. Иза ришва йолалучу хенахь хӀун хуьлу тӀе? Дуьххьара цхьамма шен гӀуллакх чекхдаккха ло иза. Вукхо хӀокхунах тарвала ло иза. КхоалгӀачунна фарз хуьлу иза, ца делча ца валарна ло. Вукху виъ оха, пхи оха веанарг, цунна хаьа шен гӀуллакх хир доцуш ду, и хӀума ца дича. Иза вукхо шен мах жима хьалаойбу, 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 хьалаойбу. Нахана дазло и Дала. Дала даздо иза нахана, хьакъ до иза. Иза царна хӀинца фарз хуьлу, и ца дича цхьа хӀума чекх ца долуш, чӀагӀдо иза. Оцу кепара хилира хӀокхарна иза аттангахь. Муьлхха атта бийчахь бовлуш бара уьш. ХӀа, маса шо ду цуьнан, хӀун пос бу цуьнан, болх беш бу бац иза, иштта ду да, мел долу хӀума хӀинца хьадийций дина, хӀинца бакъдерг дийций, ахь лехи цара, лехча оцу кӀантана гергахь карийра царна и атта. فاشتروها, цара и ийцира цуьнгара. Шена бухкучу хенахь, хӀинца царна хаьа, уьш иштта баьхкина буй. Дийна къомо лоьхуш атта хилли, иза вукхо хьалабоккхур ву мах шен. ХӀунда? И ца хилча йиш йоцуш бу, хӀинца церан фарз ду иза, дийна къоман фарз ду иза. Иза дийна къомера хьаяккха йиш ма ю и хӀума. ХӀокхо боьхкира-кх царна иза. فاشتروها, цара и ийцира, بملء مسكها ذهبا. И бен бийна цуьнан чуьра жижиг хьадаьккхина, цуьнан цӀока юьззина дежех. Оцу кӀанта ца боьхкира царна иштта. Муха бухку ахь? ХӀокхунах бухку аьлла ца бухку. Меланах бухку ахь? Ша меланах бухку шуна? Оцу кӀанта. Аша и бийначул тӀаьхьа чуьра жижиг хьа а даккхий, оцу шен атта цӀока юй, гӀорчӀ аьлла юззий тӀе деши вахьадохку. Халас, къамел чекхдаьлла. Иза хӀун дан дезаш бу шуьнца? Фарз ма дуй царна атта бер. ТӀедоьжна даьлла ду, кхин тӀе мел хир болуш бац царна шаьш динчух. ХӀунда уьш тӀехбовлар бахьана долуш. Цара гулдина дийна къомера массаьрга дешеш ахчанаш шайга вовшах тоьхна цӀокан юкъе доьхкина. И цӀока юьззина, хӀай-хӀай, хӀинца тоьар ду. ЦӀока юьззина деши хьа а эцна, дӀавожийна. Боьхкира цара. فذبحوها, цара урс хьаькхира цуьнан хӀинца. بملء مسكها ذهبا, цуьнан цӀока юьззина дешех эца а ийци цара, فذبحوها, бен бийна, وما كادوا يفعلون, и ца дан герга дара цара хӀинца боху Дала. Яъни, и ахча дазделлачу хенахь, жима возмущаться дан буьйлабелла а хилла уьш кхин тӀе, дӀа а оццул ахча, дийр дац вай боху. Уже цхьаберш реза боцуш. Шаьш даздина ма дарий цара? ХӀинца де дезар, и ца дийча ца бовлуш бу уьш, фарз дина царна. Хьалха муьлхха атта бийчахьана бевлла бара уьш. Цхьа динар дӀа а делла, моьтту бер доьжуш долу эса хьалаьцна урс хьаькхчахьана бевлла болу, и даздина, даздина Далла базбелла шаьш, хьайн Деле тхуна дехахь бохуш, хӀан, Дала хӀинца шуна делла-кх иза. ТӀехдевллера уьш, девллера, шу хьакъ дерриг хӀара ду. فذبحوها وما كادوا يفعلون. Бийра цара уьстагӀ, Ца хиллера уьш и дийр долуш, яъни и бен герга а дацара, яъни и дита а герга дара цара. Юха, فذبحوها وما كادوا يفعلون. И ца дан герга дара لغلاء ثمنها, цуьнан мах дукха хьалабалар. Мах дукха лакхабаьлла, и ца дичи, яъни, ца дан герга болуш бара уьш, эцна къовсабелла. Шаьш шайна даздина хӀума. وفي الحديث, яхь деана боху: لو ذبحوا أي بقرة, цара муьлхха етт бийна хиллехьара, كانت, хир дара, لأجزأتهم, царна кхачам хир болуш. Яъни уьш бевлла хир бара. ولكن شددوا, цара чӀагӀдира делахь иза, على أنفسهم, шайна-шайна. فشدد الله عليهم, Дала царна иза чӀагӀдира. Цара шаьш шайна и чӀагӀдира, Дала царна тӀечӀагӀдира и кхин а чӀогӀа. Яъни цара букъ охьатаӀош даьккхира цаьргара хӀинца. ХӀунда цара шаьш шайна даздина, дина, давайте хӀинца платить. Шаьш даздина дуй уьш, Дала даздина ма дацара. اذبحوا بقرة, أي بقرة вийчахь девллера шу. Цара хӀинца таӀриф, маӀрифат дина етт. Бевзаш етт би цара цунах. ХӀокхара муьлха етт бе бах, хӀокхара бос бина, кхий бина, кхий бина. Шаьш шайна и беснаш вовшах туьйхи, кхоьччу, кхоьччу, кхоьччу. ХӀинца тӀекхаьчча, тӀекхаьчча Дала даздина царна, кӀанте Дала мах байтина цаьрца. ХӀун мах бу иза? ЦӀо куьззина деши. Цара и шайна даздира, Дала царна даздира иза. КхидӀа хӀинца: وإذ قتلتم, аша вийначу хенахь, نفسا, стаг, فادارأتم. أي فيه إدغام التاء في الأصل في الدال. Аслангахь долу дал чу, таъ, дал чу идгӀам дина. أي تدارأتم дара цигахь. ادارأتم хилла. Таъ дале хийцина, дал чу идгӀам дина, некъ балабан хӀамза далийна, ادارأتم хилла. تثاقلتم долчохь, اثاقلتم олий муха догӀу Къуръан чохь? Аслангахь تثاقلتم ма дуй иза? تثاقلتم، اثاقلتم. Оцу кепара ادارأتم, аслангахь تدارأتم дара. Таъ цигахь, تفاعل، تفعل баб деъча таъ, цхьайолу меттигашкахь хуьйцуш ду дуй? Дал деъча, дале хуьйцу идгӀам до. ТӀаккха син, са деъча, са до, идгӀам до. Сарфахь Ӏамийна кхо иза. ХӀокхахь иштта таъ, تدارأتم аьлла деана ду, таъ аслангахь долу. فيه إدغام التاء في الأصل في الدال. Ай бохург ду, تدارأتم долчохь долу таъ дал чу идгӀам дина, тӀаккха сукун тӀера долалуш Ӏарбой хӀума дац, цигахь некъ балабар хӀамза дало деза, тӀаккха хӀун хила иза? ادارأتم. تثاقلتم иштта ду, اثاقلتم إلى الأرض. Къуръан чу аятехь муха ду, اثاقلتم, шу даздалира. Яъни цигахь лууш дерг تثاقلتم. Эццахь долуш долу таъ аслангахь са деана аьлла, са е идгӀам до, цуьнга са е хуьйцу, юха сан чу идгӀам до. Сукун тӀера долалуш хӀума дац, вала хьалха алиф дал ду, اثاقلتم. И санна ادارأتم ду хӀара, таъ дале хийцина. فادارأتم أي تخاصمتم وتدافعتم. Вовшийн къовсам хилира шу. فيها, оцу вийначуьнгахь. والله, АллахӀ вара, مخرج, مظهر, гучудоккхуш, ما كنتم تكتمون, аша къайладаьхьна хӀума. Аша къайладаьхьнарг Дала гучудоккхуш ма дара, من أمرها, цуьнан белхах. وهذا اعتراضي جمل, وهو أول القصة. ХӀокху къиссан юьхьиг ю иза Бакъарат боху. Бакъарат долалучу хенахь вай элира церах: قتل منهم قتيل لا يدرأ قاتله. Яъни вийнарг мила ву ца хууш, цхьа стаг вийнера царах. Эцун, эцу къиссан юьхьиг хӀокху тӀехьа хьадалийна боху кхо хӀинца. ИӀтиради ю хӀара жумал, хьул юьххьехь хила езаш, хӀокху тӀехьа хьадалийна хӀинца къиссат. Аввал къиссатехь хила еза. فقلنا اضربوه, аша и тоха элира оха, яъни Дала, أي القتيل, оцу вийначун тӀе, ببعضها, оцу дийна долчу бежан жижиг тоха аьлла Дала. فضرب بلسانها, оцу аьтта мотт туьйхира цунна тӀе, веллачун тӀе, أو عجب ذنبها, я цуьнан цӀог туьйхира, فحيي, и денвелира. وقال, и денвеллачо элира: قتلني فلان وفلان, хьенехо вийна ша, وفلان لابني عمه, шен девешин шина кӀант вийна ша, элира цо. ومات, юха велира иза. فحرما الميراث, и шиъ мирасах дӀа а вихкира, яъни цаьршинга ирс ца эцийтира, وقتلا, и шиъ чӀиран вийра. Яъни хӀокхахь, хӀокху къиссат юьххьехь элира вай, цхьа стаг вийра, цхьа хьал долуш волчу шайн девешин шина кӀанта, шайн девешин кӀант шича цхьаъ бен воцуш волу, цуьнан ахча дукха дуьсур ду аьлла тоьхна, дӀаваьккхича ахча шаьшшинна дуьсур ду аьлла, цара вийна. И вийначахьа, тӀе а бахана Мусага тхуна и вийнарг мила ву ца хаьа, хӀинца билгал ваккха бохуш уьш буьйлабелча, эццахь аьлла ма дарий цо: «إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة». АллахӀ Дала шуна омра до, етт бе аьлла. ХӀокху хӀуманна тӀе ван гӀерташ, хӀокху къиссат хӀинца. ХӀокху тӀехьа хьадалийна Суютис боху, кхузахьа иӀтираз юар, وهو أول القصة, къиссат юьхьиг юар иза хӀокху хьаялийна. Юс къиссат юьхьиг хилчи, «وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها». Цуьнгахь къисса делира цо: «والله مخرج ما كنتم تكتمون». Аша хьулдина къайладаьхьнарг гучудоккхур долуш хилира Дала. Яъни Дала хӀинца гучудаьккхи муха? АллахӀ Дала омра дира-кх, етт бе, тӀе жижиг тоха цуьнан, ша денвийр ву иза. Яъни Дала хӀокхахь етт бе ца буьйш денван йиш йолуш ма ву АллахӀ. Кегара хаьий цуьнга хьадийцийта, кхин ца валийта йиш яра цуьнан шена лиъча. Бахьана леладайтина Дала. Кхин тӀе кхаьрга мел боккхуьйтуш ву АллахӀ. اذبحوا بقرة, етт берца мел хир болуш ма бу. ХӀунда? Омран муьтӀахь хуьлуш ма бу уьш. «إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة». АллахӀ Дала ву шуьга шу омра деш, «أن تذبحوا بقرة». Иза омра АллахӀ кхочушдарна мел хир болуш барий царна? Цаьрга мел ма бара боккхуьйтуш. Мел баккха реза бац цкъа. Цундела Делера реза хилар ца хили царна, никъмат хили царна, Ӏазап хили царна, эзар мах бала бийзи церан цунах. Муса пайхамарс хӀун аьллера, Ӏалайхиссалам? Бе, бе, етт тӀе жижиг тоха цунна, Дала денвийр ву иза, бахьана дара цига хӀоттур дезаш дерг. Ахь бахьана ца лелийча, цхьа а хӀума деш дац Дала. Шен дан йиш йолуш волуш ша. Дуьне хӀара долу дела. Дуьнен бахьанаш лийца дезаш ма ду хӀара. Дала Зулкъарнайн вуьйцучу меттехь, дерриг дуьне дӀа карладелла паччахь хилла ву-кх иза. «وآتيناه من كل شيء سببا». Массо а хӀуманна бахьана деллера ша, боху Дала Зулкъарнайна. Массо а хӀуманах бахьана деллера ша Зулкъарнайна. И мел долу бахьана шена делла аьлла дуьне хьадаьккхина паччахь хиллий цунах, бахьанаш цунна делла аьлла. Яъни и бахьанаш лело хууш вара иза аьлла. ХӀан-хӀа. Цу аят тӀехьа хӀун боху кхидӀа Дала? «وآتيناه من كل شيء سببا». Массо а хӀуманах бахьана деллера ша, яъни мел долу хӀума хууш винера ша Дала бахьанаш. Любой хӀума дан бахьана деллера, «فأتبع سببا». Лелош вара и бахьанаш. Яъни бахьана лелош вара иза. Дала делла цунна бахьанаш. Дала деккха бахьанаш деларх тоьуш дац, уьш лело дезаш ду. Ахь лела ца дичи, хьуна даларх, тахана Дала масане вайх могушалла делла ву, хьекъал делла ву. Тахана Къуръан Ӏамо дагахь, Къуръан Ӏамо мозгаш елла массарна а вайна елли, суна, шуна, хӀоранна. Ца Ӏемаш дац вай Ӏамийча, къахьегча. Бахьана делла вайн, амма «فأتبع سببا», бахьана тӀаьхьаваьзнарг, цунна делла Дала. Кхочушдеш ду иза, халас. Бахьана ахь дича хьуна, АллахӀ Дала луш ду иза. Дала вайна ма делла дуккха бахьанаш дали, компьютер елла, цу чохь дуккха хӀума Ӏамо йиш ю. И Ӏама ца дерг кхин вон дерг Ӏамий цо шена цу чохь. Дика хӀума Ӏамо йиш йолуш ша. Иза цуьнан бакъо хир ю, ткъа Далла хьалха Ӏузр ю цуьнан, ахь суна и ца делира аьлла. Массо а бахьанаш деллера ша Зулкъарнайнан, «فأتبع سببا». Бахьанан тӀаьхьа везира иза. Иза бахьана делча тоьуш дац, лело дезаш ду иза. Масала, до цхьа забаре дийцарехь санна, цхьа стаг вуьтуьйтучохь вовшахкхетта нах, цхьа хӀумма ца хууг хьала а гӀаьттина, Дала дийхира ша рицкъ, Дала рицкъ делира шена, Деле зуда езаш йийхира ша, Дала зуда елира шена. Деле Ӏилма дийхира ша, Дала Ӏилма делира шена. Аьлча тӀехьа мохь туьйбар, хьан хӀунда ца эцара ахь тӀаккха? Яъни Дала Ӏилма делира шена, бохуш дуьйцуш ма вуй нахе. Вукху бах хьан мохь туьйхьа, хьан хӀунда ца эцара ахь тӀаккха? Яъни бохург ду, хӀумма дац хьоьгахь, цхьа Ӏилма дац. Деллера хьан ца эцна бохург ду. Ӏамийна дац цо, Ӏамо аьтто болуш ца Ӏамийнарг ву иза. И санна Дала бахьана делчи, тоьуш дац иза. «فأتبع سببا», бахьанан тӀаьхьа везира иза. Зулкъарнайн бахьанаш шена делча ца тоьуш тӀаьхьаваьзна, тӀаьхьаваьзча Дала оцу бахьанаш кхачийна иза лууш долчу. Цу кепара хӀокхахь бежан дерехь бахьана хӀоттийнера Дала, бежанан тӀе тоьхна, цхьа а хӀума ца тоьхча хьалагӀатта къамел дайта йиш йолуш ма вара АллахӀ цунна. ХӀан, хӀокхахь мела а бу боккхуьйтуш. Бахьана леладаза мела ма бу хьуна хуьлуьйтуш Дала. Хьан даржа хьала айба, хьан къиношна гечдан. Делан хьикмат ма дуй: «إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة». «أتتخذنا هزوا؟» Хьо кхерчаш ма вац, Делан динан пайхамар иттихьам еш буьйлабелча, АллахӀ Дала хӀоразза цара даза мосто, даза деш, даза деш, даза деш, даза деш. ТӀаьхьа дӀа а бигина, цӀо куьззина деши делла хьа а эцийтина, وما كادوا يفعلون. Ца дан герга бара уьш хьуна. И ца далла герга баххал, чӀогӀа дазделлера царна, хӀунда аьлча дукха, дукха, дукха инзар рицкъ долу дела. ХӀунда аьлча муьлххачу хенахь тахана дукха ма дуй, цӀо куьззина гӀовра деши до, юкъа дохка. Инзар деши ма деза. ХӀунда аьлча деши, иштта тӀекхийсчхьана долуш дац, цӀо куьззина цунна дезахь, плотно деши ма деза цунна. Йо, кхаба хьаена, аш Ӏуьрг долуш охьаелча, иза ца еза цунна. Плотно деши деза цунна, цӀо куьззина. Иза деши плотно ма ду, цхьа ши-кхо тонна хир ду иза дӀакхоьссича. ХӀунда аьлча атта а боккха атта ма бу. Цара шаьш даздина, АллахӀа царна даздина иза. И маца дара, етта бебийна и жижиг тӀетоьхчахьана бевлла бара уьш. فقلنا اضربوه, хӀинца и бебийна жижиг тӀетоха боху Дала, أي القتيل, иза вийначун, ببعضها, цуьнан цхьа дакъа, فضرب بلسانها, иза атта ла мотт туьйхира аьлла, цуьнан багара хьа а баьккхина атта. أو عجب ذنبها, я цуьнан цӀоган тӀом, я цуьнан цӀога хьалаьцна тӀетуьйхира. ХӀорш исраилияташха ду, хӀорш цуьнан мотт, цӀоги бохуш, хӀунда аьлча хьадисашкахь и важа ю аьлла билгалйина яц. Вайна хууш дерг хӀун ду хаа дезаш дерг, жижиг хилла иза. Бежнах йийна, тӀетоьхна-кх иза. Халас. فحي, денвелира иза. وقال, цо элира: قتلني فلان وفلان. Хьенех, минех вийна ша цаьрца. لابني عمه, шен девешин шина кӀант вийна ша, элира цо. ومات, юханехь вала а велира. Оцу минотана хьала а гӀаьттина, оцо вийна ша, хӀара ши ву со вийнарг, оппа, юханехь велира. Юханехь велла. Яъни хан чекхъяьлла ву иза. Дала бахьана хӀоттийна денвина ву. И денвар кхарна дуьххьара гуш дацара жуьгташна. ХӀунда догӀу хьалха байина ма бара уьш. أرنا الله جهرة, гуччахь тхуна Дела гайтахьа аьлча, فأخذتهم الصاعقة وأنتم تنظرون, шуна ган гуш Дала балийтинера уьш. Яъни Муса цуьнца цхьа кӀезиг берш боцуш, бегге беллера уьш, 70 стаг воцуш. Уьш юханехь денна ма бинера, وأنتم تنظرون, шуна ган гуш. Царна хьалха гина дара велла стаг денвеш. Хьан-хьанна гуш дац велла стаг денвар. Тамашийна белхашах, муӀжизаташах ду иза. Дала царна дуккхаза гайтина дара иза. Къематдийнах гӀовттабарх ца тешачарна, бӀаьргаш хьалха Дала белла нах гӀовттош гайтина бара и жуьгтий. ХӀетте а Делан эхарт харц деш берш, уггар хьалха дуьхьал бовлуш берш, уьш бу уьш. Юха Дала царна гайтина, цуьнгахь доккха хьикмат ду и стаг денвар. ХӀунда велларг денван низ, цхьаъ денван низ болуш волу АллахӀ, берриге денбан низ болуш ву гайтина Дала. Денвелира цо, цаьршимма вийна элира, цаьршинна мирас ца делира, وقتل, и шен чӀиран вен вийра. Яъни мирас ца делира боху ду цигахь, стаго стаг вийчи, шена мирас догӀучо стаг вийчи, цунна ирс луш дац шарӀехь. Бусулба динехь вай шарӀехь дац иза. Боху ду, масала, да ву цхьанна дукха таро йолуш. Цо шен да вен вийна ахча шена дита гӀерта, и да вийначул тӀаьхьа ахча цунна луш дац. Бусулба динехь. Масала, ирс оьцуш дац цо. Я дас кӀант вий, масала, кӀентан ахча шена дита, мирас кхочуьйтуш дац шарӀехь. Стаг вийчи, ваша валахь, да валахь, ирс оьцуш волу стаго, и стаг вийнехь, цунна ирс луш дац шарӀо. Ца хууш даже цо вийнехь иза. Ӏамдан вийчи-м ша ду, ца хууш. ХӀума кхетта, кхуьнан карах и велира, тӀаккха шарӀо оцу веллачуьнгара ирс оьцуьйтуш дац цуьнга. Вер бахьана цуьнан карах хиллехь. Иштта хӀокхахь, فحرم من الميراث, мирасах дуьйхкира и шиъ, яъни цаьршинна мирас ца кхачийра, وقتل, вен вийра и шиъ. قال تعالى, Дала боху: كذلك الإحياء, и денвар тера, يحيي الله الموتى, Дала денбо-кх белларш, яъни къематдийнахь денбар. ويريكم آياته, шуна гойту шен билгалонаш, دلائل قدرته, шен ницкъ хилар далилаш, لعلكم, шу хилархьама, تعقلون, хьекъале. Яъни далилаш хӀокхахь хьахийна хилчи, шуна гайтинера Дала далилаш, لعلكم تعقلون, хьекъале шу хилийтархьама. Иза гуш долу хӀума хьекъалца связан ма ду. Ган дезаш, гина долуш долу хӀума хьекъал тӀекхиъна ма ду церан. Велла стаг денлуш, Ӏакълий ма дац иза, хӀунда аьлча обычно Ӏади хӀума дац стаг велларг денвар. Дала и аят гайтиний царна велларг денвеш. Эццахь хьахийна Дала, لعلكم تعقلون, хьекъале шу хилийтархьама. ХӀунда хьекъал тӀекхиийтина хӀума ду иза. Велларг денвинехь, иза къематдийнахь гӀовттабар, шен ницкъ хилар гойту Дала царна. تتدبرون, шу ойла еш хилийта. فتعلمون, шуна хаьа, أن القادر على إحياء نفس واحدة, цхьа дегӀ дендан ницкъ кхочуш верг, قادر, ницкъ кхочуш вуй шуна хаийта, على إحياء نفوس كثيرة, дуккха а хир долу догӀмаш дендан а. فتؤمنون, тӀаккха аша иман дилла цуьнца. ثم, боху юха Дала, цул тӀаьхьа жуьгтий бохуш юха, قست قلوبكم, дегнаш чӀагӀделира шун. ثم قست قلوبكم أيها اليهود, хӀай жуьгтий, шун дегнаш цул тӀаьхьа чӀагӀделира боху Дала. صلبت, дӀачӀагӀделира уьш, عن قبول الحق, бакъдерг къобалдарх. Бакъдерг къобалдарх дӀачӀагӀделира шу. من بعد ذلك, цул тӀаьхьа, хӀинца и болх гина царна, и шадерг гинчул тӀаьхьа юха чӀагӀбелира церан дегнаш. Жуьгтийн дегнаш иштта чӀогӀа долуш бу. المذكور من إحياء القتيل, и велларг денвар шайна хьахийна долуш долу, и гинчул тӀаьхьа чӀагӀделира-кх шун дегнаш. وما قبله من الآيات. Цул хьалха дуккхаза чоттина девр долуш, хӀора денца гуш яккхий билгалонаш. Уьш шайн йолушшехь дегнаш чӀагӀделира шайн. فهي, يرحمك الله, и дегнаш كالحجارة, тӀулгаш санна дара шу боху Дала церан. ТӀулг санна чӀагӀделла дара шу дегнаш жуьгташка. في القسوة, чӀагӀдарехь, أو أشد قسوة, я оцу тӀулгел чӀогӀа дара шу дегнаш. Яъни, тӀулг санна чӀагӀделлера шу дегнаш боху Дала. ХӀан-хӀа, тӀулгел чӀогӀа чӀагӀделлера шу дегнаш. ТӀулгал чӀогӀа ду церан жуьгтийн дегнаш. Тахана а гуш ду церан дегнаш мел боьха ду. Цхьанне хӀуманна къинхетам боцуш, цхьанне хӀуманна эхь доцуш, яхь йоцуш, оьздангалла, доьналла, къонахалла, хӀокху дуьнен тӀехь хаза йолуш йолу качествох цхьа хӀума царах цкъа а хьакхаделла доцуш. Цхьаллиг цхьа хӀума. Боьха дерг, ирча дерг, сийсаз дерг, яхьаш хийцар, силиконовый балдаш, некхий, хӀун яхь динарш, борша стаг, зудчух стаг вар. И ша мел долу юкъадохуш Ӏаш бен жуьгтий ма буй тахана. Клонаш, ца клонаш, хӀокху дуьнен мел долу харцо, боьха дерг, нах байар, тӀемаш, нахана юкъахь герзаш юкъадахар, пена тӀехьа жудар, вара а жудар бай, тӀом беш боцуш еш, тӀом бечу хенахь беспилотникаш, пена тӀехьа кхуш. Кхин нах шаьш йоцушехь, хӀокху дуьнен тӀехь ша мел йолу смута латтош, боьхалла латтош, дешиш лечкъош, риба латтош, ша мел долу боьха долчух самукъа а долуш, дика хӀума шайца цхьа а доцуш буй жуьгтий. ХӀетахь бара уьш иштта, хӀинца а бу уьш. ثم قست قلوبكم. Дегнаш чӀагӀделира шу боху Дала. ЧӀагӀа а делла и дегнаш. فهي كالحجارة, тӀулгаш санна дара уьш. أو أشد قسوة, я тӀулгел чӀогӀа дара уьш, шу дегнаш. وإن من الحجارة, тӀулгашах ма ду боху Дала, لما يتفجر منه الأنهار, шех татолаш хьадуьйлуш долу тӀулгаш ду. Татолаш хьадуьйлуш долу тӀулгаш, уьш хӀун тӀулгаш ду? Оцу жуьгташна Дала гайтина ма дарий, тӀулгах хи долуш, царна бӀаьргашна гиннарг куц тӀора Дала далийна. ХӀунда, وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار, тӀулгаш ма ду боху Дала, шена юкъара хиш дуьйлуш. Шу оццул юкъара хи даьлла, Ӏаьвдча хи дер доцуш ду шу тӀулгаш санна дегнаш. أو أشد قسوة. Я тӀулгел чӀогӀа ду шу дегнаш. Амма тӀулгашна юкъара хи дуьйлуш ма дуй, царна гина ду тӀулг юкъара хи дуьйлуш. Мичахь? Дала Къуръан чохь хьоьга дӀадаханчу аятехь вай муха дийцира: وإذ استسقى موسى لقومه, шен къоман Мусас доӀа динчу хенахь хи дезаш, فقلنا اضرب بعصاك الحجر, тӀулгах Ӏаса тохал аьлча, тӀулгах цо Ӏаса туьйхира, فانفجرت منه 12 عينا, 12 хи делира оцу тӀулгах. ТӀулг юкъа гӀорра хиш дӀасадахара. Царна гина долуш долу сурт ма ду хӀинца Дала далош ду. Шу дегнаш чӀагӀделира тӀулгаш санна, яъни тӀулгел чӀогӀа дара шу уьш. ХӀунда аьлча тӀулгех хи ма даларе. ТӀулгех ма хи ма даларе, хӀунда аьлча кхарна гина дара иза. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. Мусас тӀулг тоьхначу хенахь, Ӏаса тоьхначу хенахь, хиш девлира тӀулгах. Шу дагах ма дер дацара и боху. وإن منها لما يشقق، فيه إدغام التاء في الأصل في الشين. ХӀоккхахь يتشقق ду, та шин чу идгӀам дина, يشقق. وإن منها, оцу тӀулгех ду, لما يشقق فيخرج منه الماء, шех хи долуш. Догахь татолаш эли, хӀоккхахь хи долуш боху. Яъни татолаш долуш тӀулгаш ду, и хӀун тӀулг бу, татолаш хьадуьйлуш ду. Догахь Мусас, إذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. 12 татол, 12 шовда делира тӀулгах, цо Ӏаса тоху. Жин анхӀараш ма дуй, татол ду, 12 шовда даьлла цхьана тӀулгах. Иштаниг бара, шех хи долуш болу тӀулг бара. Яъни цхьадолу тӀулгаш хуьлу юккъех хи дуьйлуш, лаьмнашкахь. ТӀулг лаьмнаш, водопадашна цкъа гича, цхьайолчу меттигашкахь тӀулг юккъе йолу ваӀ йохуш хиш хуьлу. ТӀулг юккъе йолу ваӀ йохуш хиш хуьлу цига. Амма хьо тӀевахча хӀинца, Оцу Кабардахь Хусайн гина-кх цхьа Чиген волчу меттехь водопадаш. Хьо тӀе вахча, тӀулгаш юккъе йолу арадуьйлуш хиш ду-кх, масала. Боккха тӀулг бу, юккъе йолу, юккъе йолу, тӀулг боьлхуш санна юккъе вахьа йолуш, адамаш долуш. Делан болх бу-кх, тӀулг юккъера хи далар. Юха Делан дашна таъйид ю иза чӀагӀдеш. ХӀунда Дала Къуръан чохь юха хьама боху: «وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار», татолаш вахьа дуьйлуш ду царах тӀулгех. «وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء», лелха а лелхий, цу чуьра хи вахьа йохуш тӀулгаш ду. Оцу тӀулгел чӀогӀа ма ду кхеран дегнаш. Кхеран тӀулгех бӀаьрг хий, церан бӀаьргах хий дер дац Делан шен ду. Делах кхерарца, къинхетамца. Церан дегнаш тӀулгел чӀогӀа ма ду. Амма тӀулгаш иштта ма дац боху, шу дегнаш санна боьхий дац тӀулгаш боху Дала. ТӀулгаш ма шайх татолаш дуьйлуш ду, шайх хи Ӏийдалуш дерш ду боху Дала. «وإن منها», царах ма ду тӀулгаш, «لما يهبط», охьаэгаш, «من خشية الله», Делах кхоьруш. Делах кхоьруш, охьаэгаш тӀулгаш ма ду боху Дала. Хьакъикъатан ду хӀара, мажази маьӀний дац иза. Лаьмнашкахь охьаэгаш хийла тӀулгаш хуьлу, го, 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 маьӀ-маьӀ охьаэгаш. Делах кхоьруш лаьмнаш тӀера охьаэгаш тӀулгаш ду уьш. ХӀунда АллахӀ Дала ма боху: «لما يهبط منه». Цунах охьаэга, «من خشية الله», Делах кхоьруш лам, Делах бегош, Делах кхоьруш болу лам, цу тӀера тӀулгаш охьаэгаш. Делах кхоьруш бегош бу и лам. Цу тӀера тӀулгаш охьаэга. АллахӀ Дала боху иза. «لما يهبط ينزل من علو إلى أسفل», лакхара лаха охьаэга, «من خشية الله», Делах кхерар. ТӀулгаш Делах кхоьруш ду, лаьмнаш Делах кхоьруш ду, амма адам Делах ца кхоьруш ду. «ثم قست قلوبكم فهي كالحجارة أو أشد قسوة». ТӀулгаш санна ду шу догӀмаш, дегнаш, жуьгтий. ТӀулгел чӀогӀа ду шу дегнаш. ТӀулгал боьха ду шу, хӀунда аьлча тӀулгашах татолаш дийлар, тӀулгашах хих дийлар, тӀулгашах шех кхоьруш, дегош охьаэгар. Иштта оцу кеппара и тӀулг башар, тӀулг кхерар, бегабар кхин хӀун далил ду вайн Къуръан чу? Сурат Аъраф чохь: «ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه». Муса Далин ваӀдан веанчу хенахь, цо АллахӀ Деле доьхуш, Деле кхойкхуш веанчу хенахь, «وكلمه ربه», Дала цуьнца къамел динчу хенахь, Муса пайхамарца Дала къамел динчу хенахь, «قال رب أرني أنظر إليك». Я АллахӀ, со хьайга хьажийта хьо муха ву аьлла. Мусас элира: «قال لن تراني», хьуна ша ганне гур вац. «ولكن», делахь Дала хӀун элира цо? «انظر إلى الجبل فإن استقر», и шен меттахь латтахь хьуьлла, ломе хьажал хьайн, и шен меттахь латтахь нагахь санна, «فسوف تراني», тӀаккха гур вара хьо ша. Оцу меттехь, «فلما تجلى ربه للجبل», Дела хьаьжча оцу ламе, ламан хӀун хилира? «جعله دكا», лаьлла дӀабахара иза. Охьабахара лам кхерабелла Делах. «وخر موسى صعقا», кхетам чуьра велла гора вижира Муса цигахь. «فلما أفاق», ша самаваьлча, меттавеача, цо хӀун элира? «قال سبحانك», я АллахӀ, цӀена ву хьо. «تبت إليك», хьоьга тоба деш воьрзу со, «وأنا أول المؤمنين», дуьххьара иман диллинчарах ву ша, яъни бохург ду, ша дуьххьара воьрзу хьоьга иман дуьллуш. Я АллахӀ, гечдехьа шуна, ша аьллачунна. Оцу меттехь окху аято хӀун гойту вай? АллахӀ Дала оцу ламе хьаьжча, «جعله دكا», лаьлла дӀабахара иза. Иза тӀулг ша боллушехь, Делах кхерабелла, лаьлла дӀабахара кхин тӀулг. Оцу кеппара тӀулгашах ма ду боху Дала: «وإن منها لما يهبط من خشية الله». Делах кхоьруш, охьаэгаш дерш ду царах тӀулгаш. «وقلوبكم», делахь шу дегнаш, жуьгташка боху Дала, «لا تتأثر», цхьа а асар хуьлуш дац, Делах кхоьруш дац, «ولا تلين», я кӀад ца ло уьш, «ولا تخشع», кхоьруш дац и дегнаш. ТӀулгаш кхоьруш ду, кхеран дегнаш кхоьруш дац. «وما الله», АллахӀ вацара, «بغافل», дӀатилла, «عما تعملون», аша дечух, яъни аша деш дерг ца гуш, ца хууш Ӏаш вацара ша. «وإنما يؤخركم», шу тӀаьхьатеттинера ша, «لوقتكم», шу хенан, яъни цхьа хан ю ша шуна тоьхна. «وفي قراءة بالتحتية», ца деана, яъни «يعملون» аьлла. «وما الله بغافل عما يعملون», цара деш дерг ца гуш вацара ша аьлла. «تعملون» аьлча, аша деш дерг аьлча, жуьгташка ишар ю иза. «يعملون» аьлла, иштта къираат ду боху. Юха, وفيه التفات عن الخطاب. Аццахь сацор ду вай. Значит, тема, кхидӀа кхин тема ю, тема йолале аццахь сацор ду вай, ханна. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.